Suav txij li hnub Paj Txiv Duaj txiav txim siab muab Nraug Yaj Sim tso pov tseg es mus hlub tuab neeg muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj lawm, Paj Txiv Duaj thiaj li mam paub txog hais tias lub neej uas yus mus vam luag xwb nws zoo li cas tiag. Mam li to taub thiab nkag siab txog txoj kev hlub tseeb tiag uas nyob rau hauv lub qab ntuj no. Lub sij hawm thaum uas tus yawg nplua nuj no coj Paj Txiv Duaj rov qab mus txog tsev, ces tus yawg nplua nuj no nws twb muaj ib tug poj niam yog tus niam loj, thiab twb muaj ob tug tub ib tug ntxhais lawm uas yog muaj peb tug me nyuam. Lub sij hawm thaum zoo li ntawd lawm ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm tau hais rau tus yawg nplua nuj hais tias, koj twb hais tias koj tsis muaj poj niam thiab me nyuam no, yog ua li cas koj ho muaj poj niam thiab me nyuam nyob khov kho li no lawm? Ua li cas koj thiaj li dag kuv? Tus yawg nplua nuj yeej tsis cem, tab sis tus yawg nplua nuj tsuas hais zoo zoo rau Paj Txiv Duaj hais tias, txhob chim mas los, yog hais tias kuv tsis hais li ntawd ces kuv kuj tsis tau koj. Tab sis txawm hais tias kuv yuav muaj poj niam me nyuam tag lawm los kuv yeej hlub koj kawg, thiab koj los nrog kuv nyob ua kuv tus niam yau xwb, koj yeej yog kuv tus poj niam, thiab koj yog tus hluas tshaj ces kuv yeej hlub koj tshaj. Muaj dab tsi xav tau dab tsi los kuv mam li pab koj tag nrho, suav nrog rau koj niam koj txiv koj neej koj nus huv tib si thiab. Es koj tsis txhob txhawj thiab tsis txhob xav hais tias kuv muaj poj niam lawm, tsam kuv tau koj los es kuv tsis hlub koj no na, kuv yeej hlub koj tshaj. Thaum tus yawg nplua nuj ntxias ntxias Paj Txiv Duaj li ntawd ces Paj Txiv Duaj kuj lam ua ib siab yuav thiab hlub tus yawg nplua nuj no. Sij hawm twb nyob dhau los tau ib lub xyoo tom qab, ces Paj Txiv Duaj nws twb muaj ib plab me nyuam loj loj twb yuav los so lawm. Tab sis nyob li ntawd tus yawg nplua nuj no, ces nws yeej yog ib tug tub lag tub luam, ces nws yeej tsis tshua nyob tsev. Txawm nyob txog rau lub sij hawm thaum Paj Txiv Duaj los yug nws plab me nyuam ntawd, ces tus yawg nplua nuj no nws twb mus hauj lwm kev deb lawm. Tsis tas li ntawd xwb los nyob li ntawd tus yawg nplua nuj no tus poj niam, mas thaum paub hais tias tus yawg nplua nuj no yuav tau Paj Txiv Duaj los ua nws tus niam yau lawm no, mas tus poj niam uas yog tus niam loj no yeej tsis nyiam Paj Txiv Duaj kiag li thiab, yeej yog hais tias ciaj yeeb ncuab nkaus xwb. Vim tus niam loj no yeej hais tsis tau nws tus txiv uas yog tus yawg nplua nuj no kiag li thiab. Vim tus yawg nplua nuj no nws yog ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj lawm, nws xav ua dab tsi los yeej tau. Ho nyob li ntawd tus poj niam ces nws tsis paub khwv dab tsi, nws tsuas yog hais tias nyob rau hauv tsev tos, es tus txiv mus khwv tau li cas ces yuav li ntawd noj li ntawd xwb. Nws thiaj li tsis muaj cuab kav yuav hais tau tus yawg nplua nuj ntawm no. Lub sij hawm ntawd lauj, ces tus niam loj los yeej tsis quav ntsej yeej tsis los saib Paj Txiv Duaj li. Zoo hais tias lub sij hawm thaum Paj Txiv Duaj los yug nws plab me nyuam ntawd, ho muaj ib tug pog laus laus nyob rau hauv lawv lub zos hauv thiab. Tus pog laus laus ntawm no, ces nws kuj yog ib tug pog uas Paj Txiv Duaj niaj zaus tuaj mus nrog nws tham. Yog li no lub sij hawm thaum Paj Txiv Duaj los yug me nyuam tsis muaj leej twg, ces tus pog no thiaj li tuaj pab tu tuaj pab saib Paj Txiv Duaj xwb. Thaum Paj Txiv Duaj los yug nws plab me nyuam ntawd, Paj Txiv Duaj mam li nkag siab txog hais tias, ua li cas yus yuav ntshai ib tug txiv nrog luag ua luaj li, es txawm nws yuav tsis yog ib tug txiv muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, yuav tsis yog ib tug tub lag tub luam los nws nrog yus nyob, pab yus lub sij hawm thaum uas yus ntsib kev txom nyem, muaj mob muaj nkeeg. Paj Txiv Duaj mam li xav tau ua rau nws lub kua muag ntws si, los tsis muaj leej twg yuav pab tau li lawm. Vim lub sij hawm no Paj Txiv Duaj nws twb mus tau lub neej zoo zoo, tab sis twb tsis muaj tus hlub li. Muaj coob leej ntau tus peb cov ntxhais Hmoob uas peb ntshaw lub neej zoo, txawm hais tias lawv yuav laus me ntsis lawm los yeej tsis xyeej, tsuas yog hais tias mus tau lawv xwb. Lawv yog ib cuab xeem neeg muaj muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, vam thiab cia siab hais tias yus mus tau kiag lawv lawm ces ntshe yus lub neej yuav zoo cia li vam meej kiag. Lub neej yeej zoo los mas hais txog pluag noj pluag haus khaub ncaws tshiab xwb ces yus yeej tau noj yeej tau hnav, tab sis nyob rau hauv lub siab lub ntsws mas txom nyem tshaj plaws li. Lub ntsej muag lam luag xwb los lub siab quaj dhi. Vim luag yog ib tug neeg nplua nuj lawm, luag xav ua dab tsi los yeej tau, luag yeej tsis quav ntsej txog koj. Koj tsuas zoo yam li ib tug qhua los yog zoo yam li ib tug qhev uas luag ntiav tuaj zov tsev xwb. Luag tus neeg nplua nuj mas luag muaj kev laj kev kav, luag muaj kev khwv ces luag tawm rooj mus tas li lawm xwb. Luag txawm yuav mus tham hluas nkauj mus nrog leej twg nyob ua si los ywg luag siab. Koj tsis hais ces zoo, yog koj hais thaum twg ces luag cem luag hais koj xwb. Yog koj ua tau ces nyob, ua tsis tau ces koj khiav mus xwb. Zoo li lub sij hawm no Paj Txiv Duaj ces nws paub hais tias nws los yuam kev zoo li no lawm. Yog yav ntuj puag thaum ub es nws lam hlub thiab lam ua siab mus yuav Nraug Yaj Sim. Txawm Nraug Yaj Sim txom txom nyem los tej lub sij hawm zoo li no, ntshe Nraug Yaj Sim twb nyob rawv rau ntawm Paj Txiv Duaj ib sab rauv taws rau Paj Txiv Duaj ntes, nqa khaub ncaws los rau Paj Txiv Duaj hloov, los nrog Paj Txiv Duaj saib nkawd tus me tub, zov nkawd tus me tub, ces ntshe Paj Txiv Duaj nws twb tsis ntsib txoj kev txom nyem zoo li no. Sij hawm ntawd twb dhau los mus tau ib lub hlis tom qab, ces Paj Txiv Duaj tus txiv uas yog yawg Ntxoov Yeej mam li los txog tsev. Ces Paj Txiv Duaj twb yug me nyuam nyob tau puv hli lawm. Thaum ntawd Paj Txiv Duaj quaj quaj thiaj li txawm hais rau nws tus txiv hais tias, ua li cas nws tus txiv tsis nyob lawm es twb tsis muaj leej twg hlub Paj Txiv Duaj li. Paj Txiv Duaj ib leeg xwb twb yog zoo muaj tus pog ntawd tuaj nrog Paj Txiv Duaj nyob, tuaj tu Paj Txiv Duaj. Tsis txhob li ntawd mas xyov Paj Txiv Duaj yuav ua li cas nyob li. Lub sij hawm ntawd ces yawg Ntxoov Yeej txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, koj twb yog ib tug poj niam khov kho loj siab ntshua zoo nkauj thiab, ua li cas nyuag li no xwb es koj txawm sim sab tag npaum li ko lawm? Yus yog ib tug poj niam mas khov kho li niam loj hos thiaj li yog ib tug poj niam uas muaj peev xwm na. Li no xwb me me xwb tsis ua li cas, zoo lawm los mas. Paj Txiv Duaj mloog zoj ua li cas zaum no es tus yawg nplua nuj los txog tsev nws ho yuav hais txawv tag npaum li no. Npaum nkaus li yus mas nim ua tub qaug nws dab tsi lawm thiab. Twb yog lub sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj yug me nyuam tag ces tib tug uas twb tsis ntxim nyiam li plaub hau los ntxhov poog, ho khaub ncaws los hnav pog laus tsawv ces twb tsis ntxim hlub ntxim nyiam lawm. Thaum zoo zoo nkauj mas ntxim hlub ntxim nyiam los mas, tsis hais tus laus tus hluas pom los yeej nyiam, tab sis thaum los yug me nyuam kiag ces tib tug pog pog laus xwb. Yog li no thiaj li ua rau tus yawg nplua nuj no tsis nyiam thiab tsis xav saib kiag li. Thaum ntawd ua rau Paj Txiv Duaj chim chim quaj quaj twb ywm xwb, lub kua muag ntws ntws los nim qhia tsis tau rau ib leej tug twg paub. Lam sib uv sib uv nyob li ntawd los txog rau thaum Paj Txiv Duaj nws tus me tub ntawd twb muaj li 5 lub hlis lawm. Ces Paj Txiv Duaj mam li paub hais tias, o, qhov tseeb tiag tos nws tus txiv pheej ua phem phem li ntawd los, twb yog hais tias Paj Txiv Duaj tus txiv uas yog yawg Ntxoov Yeej no, nws twb mus tham tau ib tug hluas nkauj uas nyob rau lub zos sab nraud lawm thiab. Mas lawv muaj ob lub zos sib puab, tsuas yog hais tias kem ib lub roob xwb. Sab tom no ces yog tus yawg nplua nuj lawv lub zos, ntxees dhau mus rau sab tod ces ho yog ib lub zos Hmoob nyob rau sab tod lawm thiab. Mas thaum uas Paj Txiv Duaj hnov hais tias yawg nplua nuj no nws twb mus tham swm swm thiab zoo zoo, twb npaj siab yuav coj los ua tus niam peb lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ua rau Paj Txiv Duaj mas mob siab heev. Ces Paj Txiv Duaj thiaj li tau los hais rau tus niam loj hais tias, niam loj, tam sim no wb tus txiv twb mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau sab nraud lawm, ua li cas koj tsis hais los cas koj tsis mob siab li los? Yog wb tsis hais tsam ib ntsis wb ho tau niam peb ne yuav ua cas? Tus niam loj txawm teb hais tias, kav liam puas chawj koj xwb, vim thaum nws tuaj yuav koj ces kuv twb mob siab txaus lawm. Zaum no txog koj zeeg lawm, koj yuav mob los mob, koj tsis mob los yeej koj siab. Ho nyob li ntawm kuv ces zoo yam li kuv lub siab nws twb loog tag, tej no xwb ces yog teeb meem me lawm xwb na es kuv tsis hais. Thaum niam loj tsis quav ntsej lawm lauj, zaum no Paj Txiv Duaj xav zoj tsis tau. Yog kuv tseem cia yawg nplua nuj yuav nws tus niam peb los lawm thiab, ces ntshe nws haj yam yuav tsis hlub kuv li lawm. Vim kuv los muaj kuv tus me nyuam no, ces ua rau tus yawg nplua nuj no twb tsis xav hlub kuv. Yog kuv tsis cheem, ces nws yuav tau, ces zaum no kuv haj yam yuav tsis muaj chaw nyob lawm thiab. Muaj ib hnub ces Paj Txiv Duaj txawm hais rau tus yawg nplua nuj hais tias, Ntxoov Yeej, kuv paub hais tias koj mus tham tau lawv ib tug ntxhais nyob rau sab nraud lawm, tiam sis kuv tsis pub koj yuav na, li cas los koj twb muaj niam loj wb lawm, wb ob leeg xwb yeej txaus heev li lawm. Es thov koj tsis txhob yuav nws thiab thov koj tsis txhob mus tham nws ntxiv. Thaum ntawd yawg Ntxoov Yeej txawm teb ntua hais tias, ua cas tsis yog niam loj los hais rau kuv es ho yog koj los hais rau kuv xwb? Koj yog tus niam yau xwb ces koj yeej tsis mus xis dab tsi kiag li ntawd hos. Koj los nrog kuv nyob ces nyob twj ywm xwb lauj. Koj ces zoo yam li ib tug neeg uas kuv yuav los ua kuv qhev xwb, nyob twj ywm tsis txhob hais lus xwb kuv thiaj li xav hlub koj. Yog koj tseem hais ntau thiab ces kuv haj yam tsis xav hlub koj lawm na. Lub sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj saib ces ua cas zoo li Paj Txiv Duaj yog ib tug qhev xwb tiag. Vim thaum Paj Txiv Duaj los nrog kiag lawv nyob ces Paj Txiv Duaj yeej yog hais tias ua qhev ua qhev ua qhev nkaus xwb, yeej tsis tau ib yam dab tsi zoo kiag li. Thaum ntawd Paj Txiv Duaj quaj quaj ces Paj Txiv Duaj cia li kav liam puam chawj. Ua cas tau kiag li uas plaub tsib vas thiv tom qab no ntxiv xwb, ces ua cas tus yawg nplua nuj no txawm cia li coj kiag tus poj niam ntawd los yuav lawm ntag. Thaum los txog ces Paj Txiv Duaj thiaj li nthos nkaus tau ib tug qws thaiv kiag ntawm lub qhov rooj ntag, ntaus tsis pub coj nkag los rau hauv tsev kiag li. Lub sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj txawm ntaus ob peb teg raug kiag rau tus yawg nplua nuj no mob lawm ntag. Tus yawg nplua nuj no thiaj li npau taws. Tus yawg nplua nuj no thiaj li ntsiab nkaus tau tus qws xa tib ncuav pias ua rau Paj Txiv Duaj zaum ntua rau hauv av quaj quaj lawm xwb. Tus yawg nplua nuj thiaj li tau cem taw tes ntshis mus rau Paj Txiv Duaj hais tias, koj tus poj niam Hmoob dab tsi ntawm koj ua cas koj yuav mus heev tag npaum li koj? Koj puas paub hais tias kuv tus ntawm no yog ib tug yawg nplua nuj, ib tug neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj lawm? Kuv xav yuav pes tsawg tus poj niam los yeej tau na. Koj tsis yog kuv tus nom, tsis yog kuv tus tswv, koj tsis yog kuv tus thawj. Ua cas koj muaj cuab kav yuav los mus ntaus kuv tag npaum li koj? Koj muaj cuab kav los yuav los txwv txiav kuv thiab los? Koj puas paub hais tias niam loj twb yog kuv tus niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog, nws twb tsis hais dab tsi. Ua cas koj tus nyuag ntawm koj xwb koj yuav muaj peev xwm tag npaum li? Puas yog koj xav mag lawm? Koj cia li tsum kiag tam sim no na, yog hais tias koj tseem ntaus kuv tus niam yau wb ntxiv thiab, kuv yeej tsum ntaus kiag koj yeej tsis tseg koj li lawm ntag. Paj Txiv Duaj ces quaj quaj rau hauv av xwb, Paj Txiv Duaj tseem puag rawv nws tus me nyuam thiab. Ces lawv txawm nkag tag mus rau hauv tsev lawm xwb lauj. Zaum no Paj Txiv Duaj tu tu siab, es nws puag nws tus me nyuam khiav los mus nyob rau pem tom tog tsev quaj ib leeg. Tus pog laus laus ntawd tuaj pom ces nws thiaj li txawm los mus plhws plhws Paj Txiv Duaj taub hau. Nws thiaj li txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, me ntxhais, koj los yuav peb tus tub no nyob deb deb koj niam koj txiv lawm, li cas los yuav tsum tau yoog nws lawm xwb. Kawg hais tias nws tus niam loj kiag los twb yoog nws, vim nws yog tus uas txiv tsev nyob rau hauv lub tsev no, yog tus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los rau nej siv, yuav zaub yuav mov yuav nqaij los rau nej sawv daws tau noj. Mas ywj nws siab xwb na. Yog cov neeg uas tsis ywj nws siab mas nws yuav tsum cem yuav tsum ntaus xwb xwb li. Koj nyob deb deb es koj tsis paub xwb, cov uas nyob rau peb sab teb chaws no, yog hais tias leej twg yog tus txiv uas txawj khwv muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj lawm, ces lawv yeej muaj tsab peev xwm yuav tau plaub tsib tug poj niam li hos me ntxhais. Li cas los xij koj twb los mus nyob tau rau hauv tsev Hmoob no lawm, ces ua siab ntev ua lawm xwb mog me ntxhais. Thaum ntawd mas ua rau Paj Txiv Duaj quaj heev li. Paj Txiv Duaj thiaj li txawm hais rau tus pog ntawd hais tias, ab, yog kuv ntxov paub hais tias zoo li no, ces yav ntuj puag thaum ub es kuv txiav txim siab mus yuav kuv tus hluas nraug, es txawm ua lub neej txom txom nyem xwb los muaj nws nyob nraim ntawm kuv ib sab, es lub xub ntiag sov los ntshe kuv yuav tau pw, es ntshe kuv twb tsis lwj siab lwj ntsws npaum li no niam tais. Tus niam tais ntawd txawm hais tias, yog los mas me ntxhais, luag hais tias tsis pom dej dag ces siab tsis nqig. Zaum no twb pom dej dag lawm es yus mam li to taub thiab mam li nkag siab ces txhua yam txhua tsav twb lig tag lawm mog me ntxhais. Li cas los xij tsis txhob xav txog dab tsi lawm, es yeej meem rau rau siab los pib yus lub neej mus rau yav tom ntej, tswj lub siab kom ntev lawm xwb no mog me ntxhais. Lub sij hawm thaum tus niam pog ntawd tuaj plhws plhws taub hau thiab hais li ntawd mus rau Paj Txiv Duaj, ua rau Paj Txiv Duaj mas haj yam tu siab haj yam quaj lawm xwb. Paj Txiv Duaj lam ua tiag ua lam ua tiag nyob, ua li cas Paj Txiv Duaj txawm cia li zoo yam li yog tus qhev lawm tiag tiag li. Yeej tsis muaj leej twg nrog Paj Txiv Duaj mus liaj mus teb es nws mus los nws ua ib leeg xwb. Tej qaib tej npua los coob coob ntau ntau es nws ib leeg nws yog tus pub. Nws twb muaj me nyuam lawm thiab los ua cas nws niam ev kiag ris kiag nws tus me nyuam ces nws niam mus ob hauj lwm fab pes fo, es tsis muaj leej twg yuav pab nws kiag li. Lub sij hawm dhau los mus ces tus yawg nplua nuj no nws yeej tsis tshua lam los mus nrog Paj Txiv Duaj pw li lawm thiab. Yog thaum twg es nws xav xav nrog Paj Txiv Duaj pw ces nws los pw tsuag tsuag tag, ces nws txawm cia li sawv tsees mus nrog tus niam yau pw lawm xwb. Txoj kev niam txiv saum lub txaj lub chaw ces yeej tsis tshua muaj lawm, lub neej haj yam nyob lwj siab tshaj qhov qub tuaj, ua rau Paj Txiv Duaj yeej ua tsis tau thiab thev tsis tau, tsis xav tiv txoj kev mob no mus ntxiv lawm. Muaj ib hnub ces Paj Txiv Duaj txawm quaj quaj ces nws txawm mus seev seev nyob rau puag tom tog tsev. Lub sij hawm ntawd ces Paj Txiv Duaj tus txiv uas yog tus yawg nplua nuj no thiaj li txawm tuaj soj ces nws txawm tuaj hnov. Paj Txiv Duaj txawm quaj quaj thiab seev seev txog nraug yaj sim. Thaum ntawd tus yawg nplua nuj hnov tag mas ua rau nws npau taws heev li. Tus yawg nplua nuj thiaj li tau muab Paj Txiv Duaj ntaus, thiab tau cem rau Paj Txiv Duaj hais tias yog hais tias koj tseem nco txog koj tus qub hluas nraug tag npaum li koj ces koj tsis txhob nrog kuv nyob lawm, koj cia li khiav mus. Mus no ces coj koj tus me nyuam ntawm ko khiav nrog koj mus thiab, tus me nyuam ntawm ko mas ntshe yeej tsis yog kuv tus kiag li, thiab txawm nrog kuv nyob los kuv yeej tsis yuav. Yog hais tias koj tseem yuav no ces coj nrog koj khiav, ho yog koj tsis yuav thiab no ces muab laim pov tseg na. Thaum ntawd tus yawg nplua nuj mas hais tej lo lus mob mob thiab cem neeg hnyav tshaj plaws. Paj Txiv Duaj quaj quaj, Paj Txiv Duaj thiaj li txawm hais rau tus yawg nplua nuj hais tias ua li ntawd los mas, yog hais tias hnub no koj saib kuv zoo tam li yog koj ib tug qhev xwb, es koj twb saib kuv tsis zoo li koj tus poj niam, koj twb hais rau kuv hais tias koj yuav tau kuv koj yuav hlub, tab sis ua cas txog rau hnub no koj hais li koj rau kuv lawm thiab? Zaum no kuv yuav tsis nrog koj nyob es kuv yuav khiav mus nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob lawm. Tus yawg nplua nuj txawm teb ntua hais tias txhua txhua tus poj niam uas kuv yuav los nrog kuv nyob, ces tsuas zoo yam li yog kuv ib tug qhev xwb. Thaum tshiab ces kuj yog poj niam tab sis qub los mus ces yog kuv tus qhev lawm xwb. Koj los yeej zoo ib yam li ntawd. Tus yawg nplua nuj cem cem tag ces tus yawg nplua nuj txawm mus lawm. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Paj Txiv Duaj xav pes tsawg zaj los tu siab chim siab heev li. Yog zoo li no ces ua ib siab muab txoj sia txov kom tu xwb ntshe yuav zoo dua. Tab sis ib pluag siab ho xav zoj hais tias ua ntej thaum kuv yuav tuag no, kuv yuav tsum coj kuv lub cev mus rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd pom ua ntej tso, tom qab ntawd kuv mam li tuag los yeej tsis lig. Muaj ib hnub ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm txiav txim siab hais tias cia nws khiav tawm mus. Paj Txiv Duaj nws twb sawv ntxov ntxov los tu tau nws cov ntsa tag. Paj Txiv Duaj twb sawv los mus rauv tau taws, ces Paj Txiv Duaj txawm ev nws tus me tub, ces Paj Txiv Duaj txawm khuam kiag nws pob khoom ces nws txawm tawm tuaj mus lawm lauj. Nyob rau tag kis ntawd lawv sawv lig lig, twb yog xya yim moos ces lawv mam li sawv los txog. Ntsia rau tom lub qhov cub ces tuag tshauv nti, pom ib ob lub ncag liab pliv liab pliv lawm xwb. Sawv tsees los txog ntua xwb ces lawv twb pib yws hais tias ua li cas txhua txhua tag kis twb tsis zoo li no los sav, ua li cas tag kis no qaib npua yuav quaj ntsuag qeeg, qhov cub ho tuag tshauv nti lawm xwb, es nws ho kwv nws ob yav txha mus ua dab tsi lawm thiab? Lawv tus twg los yeej yog tus cem yws nws tag nrho. Ua cas tag kis ntawd tos tos nrhiav nrhiav los yeej tsis pom Paj Txiv Duaj li lawm. Thaum ntawd thiaj li xav zoj hais tias ntshe yog Paj Txiv Duaj khiav rov qab lawm xwb. Tab sis lub sij hawm ntawd yawg Ntxoov Yeej yeej tsis quav ntsej. Yawg Ntxoov Yeej tsuas hais tias kav liam puas chawj, nws muaj muaj peev xwm li, nws khiav mus txawm hais tias raug dab raug tsov muab nws tom tuag lawm los xij peem li ntag. Ib tug poj niam uas zoo li ntawd los kuv yeej tsis xav yuav lawm thiab. Lawv yws yws cem cem ces cia li kav liam puas chawj, yeej tsis muaj tug uas yuav txhawj txog Paj Txiv Duaj es yuav raws Paj Txiv Duaj qab li. Nyob li ntawm Paj Txiv Duaj, thaum Paj Txiv Duaj khiav tuaj mus, mas nws nim quaj quaj kua muag ntws si, es nws ib ke mus los ib ke quaj so kua muag kua ntswg. Thaum kaj ntug mas tsis luaj twg os, tab sis thaum lub hnub pib qaij ntuv rau puag tim npoo roob, ntxoov ntxoo los lua lawm ces ua cas zoo yam li ib ce pib txias, cuaj tuaj ces txias zias lawm xwb ho tsis tshua tau luag lawm. Paj Txiv Duaj twb tuaj tau deb heev li, tuaj ib hnub ke lawm. Ua cas yog hav zoov hav tsuag xwb, xyoob ntoo mas nrov qis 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 qis. Thaum Paj Txiv Duaj tuaj ntawd ces kuj muaj qee pab pawg neeg uas lawv tuaj mus ua lag ua luam tuaj mus saib kwv saib tij. Ces Paj Txiv Duaj kuj yog hais tias tau ntsib tau nrog lawv tham thiab. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, tsaus ntuj zuj zus ua cas tsis pom muaj ib pab Hmoob ib pab neeg los qhov twg los li. Paj Txiv Duaj twb xav hais tias, xav kom muaj ib pab neeg twg los ntsib kuv, es kuv yuav thov nrog lawv so thiab thov kom lawv nrog kuv so pw ua luag, ua cas ho tsis pom muaj leej twg los li lawm ne? Lub ntuj tsaus lawm zuj zus, txhua yam txhua tsav, kab tsaus ntuj quaj zom pes zaws. Zaum no tsis pom muaj ib tug neeg los qhov twg los li lawm lauj. Paj Txiv Duaj saib zoj, lub hnub poob qho lawm tiag, yuav tsaus ntuj tiag tiag li. Hav zoov hav tsuag zoo li no xwb es kuv yuav ua li cas, yuav coj kuv tus me tub wb mus pw lawm qhov twg? Paj Txiv Duaj thiaj li txawm los txog rau ntawm ib lub roob loj loj tag zog li. Saib zoj ib cheeb tsam ntawd yeej tsis lam yuav muaj ib lub qab zeb nyob rau qhov twg rau nkawd tau nkaus. Ntsia tsob ntoo twg los tib cov ntoo loj loj ncau ncau ceg siab siab rau puag saum ub lawm xwb. Tab sis nyob rau hauv qab ntoo mas tsuas paub hais tias hav yeem lug xwb, kauv nplooj ces qhuav qhawv, zeeg tshaws puv nkawj nkaus rau qhov txhia chaw. Saib zoj tsis tau li no mas tsam ib ntsis muaj dab muaj tsov los lawv yuav pom kuv zoo heev. Paj Txiv Duaj thiaj li rau rau siab mus txog ntua rau ntawm ib koog hav ntoo, ces kuj txawm muaj ib co kauj mab ntxhov ntxhov nyob rau saud. Paj Txiv Duaj thiaj li xav zoj hais tias, tej hav zoov loj loj yog hav zoov luj txeeg li no xwb mas yeej yuav tsum muaj dab muaj tsov xwb xwb li. Yog hais tias kuv tsis nce mus pw rau puag saum tau niag kauj mab saud, es kuv pw nyob rau hauv qab ntoo xwb tsam ib ntsis tsov los ces tsov ho yuav tom kuv. Li cas los xij lauj, ntshe kuv yuav ua tiag coj kuv tus me tub es wb nce mus nyob rau saud. Yog li lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Paj Txiv Duaj thiaj li txawm ua tiag ua tiag nce mus zaum nyob rau puag saum tau niag kauj mab. Nyob rau saum tau kauj mab saud kuj tsis siab luaj twg thiab, tsuas yog txij qab nthab xwb. Tab sis mas nyob rau hauv no ces nws kuj yog hais tias ua ob peb txoj kauj mab laug puag saud los, ces ho nyob rau ntawm ib tsob ntoo thiab. Paj Txiv Duaj thiaj li nce tau mus nyob rau saum kaug niag kauj mab saud. Thaum ntawd Paj Txiv Duaj tus me tub txawm pib quaj lawm ntag. Paj Txiv Duaj thiaj li txawm muab mis rau nws tus me tub noj. Nyob rau puag tom hav zoov ces no no thiab lauj. Nce mus nyob rau saud ces cua tuaj ces tab tom ua cua tuaj raug zoo zoo rau Paj Txiv Duaj nkawd ib niam tub xwb. Lub sij hawm ntawd kiag Paj Txiv Duaj thiaj li txawm muab mis los rau nws tus me tub noj, muab nws lub tsho coj los mus qhwv rau nws tus me tub tag, ces kuj sov zog ces Paj Txiv Duaj tus me tub thiaj li mam tsis quaj lawm. Paj Txiv Duaj tshaib tshaib plab thiab Paj Txiv Duaj thiaj li txawm thau tau pob mov uas nyob rau hauv nws lub hnab coj los noj tsuag tsuag ib qho tag, kuj hais tias tso plab zog me ntsis lawm. Ua cas lub sij hawm ntawd xwb tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag, tav npaim thaj tsam li 6 moos mus rau 7 moos ntawd xwb ntag. Hnov rheev tib lub suab tsov quaj nyooj lawj nrov mauj no puag sab roob tid los lawm ntag. Ua yus nws tab tom nia ntshis thiab raws nraim Paj Txiv Duaj nkawd qub qab los mus. Thaum no Paj Txiv Duaj ces sab heev li lawm lauj. Paj Txiv Duaj xav zoj rau hauv nws nruab siab hais tias kuv ces tuag lauj, kuv tus me tub wb ces ntshe yeej kawg los tuag nyob rau hauv lub hav zoov no li lawm xwb. Ua li cas wb tsis lam ua tiag ua nyob twj ywm kav liam puam chawj es yog hais tias muaj neeg tuaj no los wb mam li nrog lawv tuaj xwb. Ua li cas chim chim siab es lam cia li coj kuv tus me tub tuaj li no lawm. Zoo qhov hais tias wb ho nce los nyob rau saum no lawm thiab, yog wb tseem nyob rau hauv paus ntoo xwb mas xyov yuav ua li cas. Thov lub ntuj lub teb pab lawm xwb lauj, cia kuv puag kuv tus me tub nyob twj ywm rau saum no, es txawm tus tsov ntawd los txog los kom nws tsis txhob pom wb ib niam tub seb ua li wb ho puas dim lawm xwb lauj. Paj Txiv Duaj ces ntshai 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 os, muab mis rau nws tus me tub noj puag twj ywm. Ua cas tib pliag ntshis ntawd xwb txawm hnov tsuj tsuj khaub nyooj nyooj los lawm tiag. Tshwm plaws teb tug tsov mas loj tsis loj, duav mas saj ceev txeej rau khav xwb. Hmo ntawd yog ib hmo uas muaj ntsis qaim hli tsim tsawv thiab. Thaum 6 moos mus rau 7 moos ntawd ces tsaus ntuj tab sis dhau plaws ntawd ces zoo li pom pom duab qaim hli tuaj lawm. Tus tsov mas loj tsis loj, thaum tus tsov los txog rau sab hauv mas tswv hiav ntxiag xwb ntag. Tus tsov txawm cia li nyooj nyooj los nia ntsuj ntshias rau hauv qab lub hauv paus ntoo. Tus tsov nia taug ntxhiab los ces tus ntxhiab los mus ploj nyob rau hauv lawm. Ces tus tsov txawm cia li ncig hauv qab lub hauv paus ntoo. Tiam sis lub sij hawm ntawd tus tsov yeej tseem tsis tau pom Paj Txiv Duaj nkawd ib niam tub kiag li thiab. Tus tsov ces ncig ncig ib pliag nqov thiab quaj ib sub, rov ncig ncig rau pem ris ncig rau nrad. Lub sij hawm ntawd xwb mas Paj Txiv Duaj nkawd ces tshee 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 xwb, ua rau tog niag kauj mab ntawd ces twb yuav ua zog li lawm ntag. Ua cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd kiag xwb twb ntshai ntshai los ua cas tseem zoo li ntawd thiab. Paj Txiv Duaj tus me tub txawm cia li quaj kiag tam sim ntawd lawm lauj. Thaum no tus tsov thiaj li txawm tsa hlo nws lub taub hau ntsia kiag rau puag saum Paj Txiv Duaj nkawd, tib nkawg qhov muag mas liab ploog xwb. Tus tsov cia li nqov thiab nyooj lawg ib suab tam sim ntawd ntag. Thooj txhij lub sij hawm ntawd kiag xwb ces tus tsov pom kiag Paj Txiv Duaj nkawd lawm lauj. Paj Txiv Duaj tus me nyuam quaj kiag lawm ces zaum no muab mis rau noj los tsis kam noj li. Mas ntshe Paj Txiv Duaj tus me nyuam ntawd nws tseem mos mos liab ces nws tus ntsuj plig twb pom tus tsov ces ntshe twb ntshai heev lawm. Tus me nyuam mos liab ces tsa hlo suab quaj nrov li nrov lub sij hawm ntawd lawm xwb. Paj Txiv Duaj ces quaj vawg vwg thov ntuj thov teb pab tag zaj tog zog, thov niam thov txiv thov poj koob yawm txwv cia li los pab lawm xwb, thiab los ntiab kom tau tus tsov ntawd khiav. Tsuas pom tus tsov mas quaj zam zis ho ntsia ntsoov tuaj mus rau nkawd, nkag nav rau pem nkag nav rau nrad xwb. Quaj suab tsov mas nyooj lawg ua rau av mas deeg daws xwb ntag. Paj Txiv Duaj nkawd nyob rau saud thaum no lub suab tsov ntawd quaj mas ua npaum nkaus li tsob ntoo cov niag kauj mab ntawd ces co qig txoog lawm xwb. Thaum ntawd tus tsov thiaj li cuab ceem yuav plhaw tuaj no nws tib plhaw tuaj, ces kuj yog hais tias tsis txog thiab poob nthav rov qab lawm. Tus tsov thiaj li tib plhaw nce hlo ntawm txoj kauj mab uas nyob puab thiab los rau ntawm tsob ntoo ntawd, yuav nce mus tom Paj Txiv Duaj nkawd ib niam tub nyob rau saud no ntag. Tus tsov nce tuaj mus ces ua cas nws txawm cia li nce hlawv hlo hlawv hlo tuaj lawm ntag. Paj Txiv Duaj saib zog ua tsis tau lawm lauj, yog tus tsov no nce tuaj txog ces yeej kawg tuag xwb. Paj Txiv Duaj ces quaj thov lo lua xwb, tsa hlo suab hu nrov li nrov rau saum ntuj hais tias, leej twg nyob ze rau ntawm no ces thov pab wb ib niam tub thiab lauj. Paj Txiv Duaj quaj nrov nrov hu li ntawd, tib lub sij hawm thaum tus tsov nce mus yuav luag txog rau Paj Txiv Duaj xwb, tsuas hlo tus tsov lub qhov ncauj, tab sis thooj txhij lub sij hawm ntawd pom muaj dab tsi ya loo nrov fwj puag tod tuaj. Tib rab riam mas ya ceev tsis ceev tib tab tuaj ntsia nkaus rau ntawm tus tsov ntawd lub qhov tsos, ua nws rab riam mas ploj tag nrho rau hauv. Tus tsov quaj ib suab nrov mraug no cia li poob kev luaj nrov poog rau hauv av, sawv tseeg ntog pes coog sawv tseeg ntog pes coog. Ces tus tsov txawm cia li mus nti nti huab huab cheej nyob rau puag nram qab nrad. Tib pliag zoj ces tus tsov txawm tuag lawm. Ua ciav tshwm plaws sab puag tod los no, ua ciav txawm yog muaj ib tug hluas nrog rau ib tug poj niam. Ua cas nkawd ob leeg txawm los mus tshwm plaws rau ntawd. Ob tug tib neeg ntawm no tsis yog leej twg, nkawd ces txawm yog Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd xwb. Thaum nkawd tshwm plaws los txog ntua rau ntawd, Paj Txiv Duaj saib zoj, ua nkawd yog tib neeg lawm tiag. Paj Txiv Duaj thiaj li tsa hlo suab quaj tias, thov neb pab kuv thiab los kuv ntshai dhau li lawm. Nraug Yaj Suab thiaj li teb ntua hais tias, txhob ntshai na tus muam, Wb yog tib neeg xwb, tus tsov ntawm no kuv twb muab nws tua tuag lawm. Koj txhob ntshai, koj nqis los, wb mam li nyob ua koj luag ntawm no. Paj Txiv Duaj thiaj li mam nqis los mus txog rau hauv ces Paj Txiv Duaj txawm cia li mus qawm liag Nkauj Yeeb lawm. Ua neb tsaug ntau tus niam laus thiab tus tij laug uas neb los pab kuv. Yog tsis muaj neb pab ces ntshe wb ib niam tub yeej kawg raug tus tsov ntawm no muab wb tov tuag li lawm xwb xwb li. Paj Txiv Duaj quaj quaj ces Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias txhob ntshai, li cas los wb twb nyob ntawm no lawm, wb yuav tsis pub kom muaj dab tsi ua li cas rau koj. Nyob rau hmo ntawd kiag xwb ces Paj Txiv Duaj thiab Nkauj Yeeb Laim nrog rau Nraug Yaj Suab, lawv peb leeg thiaj li mam sib ua luag pw nyob rau hauv lub hav zoov nyob rau hmo ntawd lawm. Tawm tuaj tag kis hnub tshiab ntawd, Paj Txiv Duaj thiaj li mam qhia rau Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd hais tias qhov uas Paj Txiv Duaj tuaj li no ces twb yog Paj Txiv Duaj mus yuav tau ib tug yawg nplua nuj, es nws yeej tsis hlub Paj Txiv Duaj li, nws saib Paj Txiv Duaj zoo yam li yog ib tug qhev xwb. Paj Txiv Duaj tu tu siab es nws thiaj li khiav rov qab los mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob xwb. Lub sij hawm ntawd Nraug Yaj Suab nkawd thiaj li nug hais tias ua li Paj Txiv Duaj ne, nws lub zos ho nyob rau qhov twg thiab? Thaum ntawd Paj Txiv Duaj thiaj li mam qhia nws lub zos tag mus rau Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd. Ces Nraug Yaj Suab nkawd thiaj li txawm teb hais tias, Ob, tus muam, wb los kuj yog los puag tom nej lub zos los thiab tiag. Ua li koj ho puas paub ib tug lub npe hu ua Nraug Yaj Sim thiab no? Paj Txiv Duaj txawm teb ntua hais tias, Ob, kuv paub kawg los mas. Nraug Yaj Sim nyob rau hauv peb lub zos ces tsuas muaj tib leeg xwb, nws ces txawm yog kuv tus qub hluas nraug ntag. Tab sis vim kuv tsis yuav nws, kuv txiav txim siab los yuav tus yawg nplua nuj lawm xwb. Xav tsis txawv hais tias ua cas kuv lub neej thiaj li zoo li no lawm. Yog ntxov paub yav ntuj puag thaum ub es kuv mus yuav Nraug Yaj Sim, ces ntshe kuv lub neej twb tsis lwj siab ntxhov plawv tag npaum li no. Thaum Paj Txiv Duaj qhia hais tias Nraug Yaj Sim yog Paj Txiv Duaj tus hluas nkauj lawm no, tiag tiag ces Nraug Yaj Suab nkawd twb paub hais tias tus no mas ntshe yeej yuav tsum yog Nraug Yaj Sim tus hluas nkauj uas nws hais rau qhia rau wb ntawd xwb xwb li ntag. Ces nkawd thiaj li txawm txhob txwm ua txuj nug li no seb ua li Paj Txiv Duaj ho teb li cas rau nkawd. Ces thaum Paj Txiv Duaj teb li no rau nkawd lawm lauj, Nraug Yaj Suab thiaj li mam hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Tus muam Paj Txiv Duaj, koj puas paub hais tias koj los yuav tus yawg nplua nuj ntawd lawm, ua rau koj tus hluas nraug mob siab thiab tu siab npaum li cas? Nws twb yuav mus txov nws tus kheej tuag nqa hlua yuav mus dai caj dab tuag no. Tab sis twb yog lub sij hawm ntawd zoo hais tias wb ho los ntsib los pom nws thiab, wb thiaj li pab cawm tau nws lawm xwb. Mas nws mob siab thiab nws tu siab rau koj npaum li no diam, yog ua li cas koj yuav ua rau nws mob siab ua luaj li? Neb twb tsis muaj txoj kev sib hlub, luag hais tias nkauj txhav qaib nraug txhav noog, los yog niam nkauj liab plaim txiv nraug liab ploog mas thiaj li yog tus uas txawj sib hlub. Koj los thiaj li yoog tau kuv, kuv los thiaj li uv tau koj, ob leeg ua lub neej thiaj li sov siab. Sim ntsia seb zaum no koj pom dej dag koj siab nqig lawm puas yog? Txawm li cas los xij, kuv xav hais tias tej zaum Nraug Yaj Sim nws tseem nyob tos koj. Thaum Nraug Yaj Suab qhia tag li ntawd mus rau Paj Txiv Duaj mas ua rau Paj Txiv Duaj quaj tu siab heev. Thaum no Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd los kuj tsis tau mus, nkawd hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Ua li no na, koj ib leeg xwb ces ntshe koj yuav tsis tau luag yuav mus rau puag tom nej zos lawm, vim tseem tshuav deb heev li. Ces wb yuav nrog koj nyob rau ntawm no es seb puas muaj neeg tuaj mus dhau kev. Yog hais tias muaj neeg tuaj mus dhau kev no ces wb mam li thov lawv thiab es koj mam li nrog lawv mus, es koj thiaj li yuav mus txog tsev na, tsam ib ntsis ces koj ib leeg xwb koj yuav tsis tau luag lawm thiab. Paj Txiv Duaj txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas, yog li ntawd ces thov neb nrog kuv nyob ntawm no. Ces lawv txawm nyob nyob ntawd tos tib pliag zoj thaum lub hnub twb tawm tuaj siab siab, tav npaim thaj tsam li 9 moos ntawd lawm ntag. Yog li no txawm muaj ib pab neeg uas muaj poj niam thiab me nyuam thiab cov txiv tsev, lawv muaj li xya yim leej ntawd ntag, lawv cab nyuj cab twm, ua suab nyuj suab twm mas nrov nqaj to, tswb nyuj tswb twm mas nrov khib khib kheeb kheeb tuaj mus. Ces thaum lawv los txog rau ntawd lauj, thiaj li nug hais tias ua li pab Hmoob ntawd yuav mus rau qhov twg. Ces lawv kuj txawm qhia hais tias lawv yuav tuaj mus ua lag ua luam kev deb, tuaj mus ze nyob rau puag tom Paj Txiv Duaj lawv lub zos thiab. Yog li lub sij hawm ntawd xwb ces Nraug Yaj Suab lawv thiaj li tau thov hais tias ua li no na, Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd kuj yog los puag tom lawv lub zos los thiab xwb, ces nkawd los tsis tshuav sij hawm thiab tsis muaj sij hawm lawm ces nkawd yuav tau mus. Ho nyob li ntawm uas Paj Txiv Duaj no ces nws yuav tuaj mus saib nws niam thiab nws txiv lawv. Yog li no thov cia Paj Txiv Duaj nrog lawv mus thiab vim nws ib leeg xwb nws tsis tau luag no. Cov kwv tij Hmoob ntawd thiaj li hais tias ua li ntawd los mas, yog hais tias Paj Txiv Duaj ho tsis tau luag no los Paj Txiv Duaj ho nrog lawv mus thiab. Yog hais tias mus ze rau tom lawv zos lawm es Paj Txiv Duaj ho tsis tau luag no los lawv ib ob tug mam li pab xa Paj Txiv Duaj mus kom txog chaw. Ces thaum ntawd los Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd thiaj li hais rau Paj Txiv Duaj hais tias li no na, mus no ces nco qab ntsoov hais tias yog koj tus txiv tuaj no ces koj mam li nrog nws los xwb. Ho yog koj tus txiv tsis tuaj tos koj lawm no ces koj nrog koj niam thiab koj txiv lawv nyob twj ywm xwb. Vim ntuj deb kev ncua ntev, hav zoov hav tsuag hav zoov nuj txeeg zoo li no xwb, muaj muaj dab muaj muaj tsov muaj muaj neeg phem li, es tsis txhob khiav tuaj mus ib leeg li no ntxiv lawm. Paj Txiv Duaj quaj quaj thiaj li txawm teb rau nkawd hais tias ua li ntawd os, es ua nej tsaug ntau nawb tij laug thiab niam laus. Lub sij hawm ntawd los Paj Txiv Duaj thiaj li tau ev nws tus me tub, ces nkawd thiaj li tau nrog cov kwv tij ntawd los mus rau puag tom Paj Txiv Duaj niam thiab txiv lawv zos lawm. Nyob li ntawd Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd, ces nkawd kuj tau muab hauv kev taug kev rov qab los mus tsev lawm thiab xwb. Paj Txiv Duaj nws twb nrog cov kwv tij Hmoob ntawd los mus tau peb hnub kev tom qab ntxiv, ces Paj Txiv Duaj mam li los txog rau hauv Paj Txiv Duaj lawv lub zos. Mus txog rau puag nram Paj Txiv Duaj niam thiab txiv, mus quaj quaj ib pluag tag, hais rau Paj Txiv Duaj niam thiab txiv hais tias zaum no Paj Txiv Duaj khiav tuaj ces Paj Txiv Duaj yuav tsis rov qab lawm. Lub neej es twb tsis zoo li Paj Txiv Duaj xav, lub neej mas lwj siab tshaj plaws li uas mus yuav ib tsev neeg nplua nuj, mas yeej tsis zoo li lub siab xav vim nws tsis yog hlub yus ib leeg xwb. Nws xav hlub leej twg, xav muaj leej twg, xav yuav leej twg los yeej yuav tau. Quaj quaj mam li muab tej teeb meem no piav tag nrho ib puas yam tsav mus rau nws niam thiab nws txiv nkawd mloog tag. Nkawd los kuj hais rau Paj Txiv Duaj hais tias me ntxhais, kav liam puam chawj, yog koj yuav tsis tau lawv lawm los kav tsij rov qab los es niam thiab txiv mam li ntes qaib ntes npua los hu koj plig, thiab coj koj rov qab los nrog niam thiab txiv nyob ua niam thiab txiv ib tug me ntxhais dua mog. Lub sij hawm ntawd xwb Paj Txiv Duaj niam thiab txiv thiaj li txawm mus ntes tau qaib tau npua, coj los hu Paj Txiv Duaj plig thiab coj Paj Txiv Duaj rov qab los mus nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob. Lub caij nyoog sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj txawm nco nco txog Nraug Yaj Sim. Muaj ib hnub os, Paj Txiv Duaj muab nws tus me tub tso cia rau nws niam zos, Paj Txiv Duaj thiaj li txawm nce tuaj txog rau puag pem Nraug Yaj Sim lawv tsev. Pom Nraug Yaj Sim tseem tab tom phua phua taws nyob rau ntawm qab tsib taug, ces ua rau Paj Txiv Duaj zoo siab hlo, luag ntxhi tab tom yuav mus rau ntawm Nraug Yaj Sim, ua cas txawm pom dheev tshwm plaws ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj nqa tau ib khob dej, tawm plaws ncaj qha tuaj txog ntua rau ntawm Nraug Yaj Sim, thau hlo ib txoj phuam dawb dawb coj los so tsuag tsuag Nraug Yaj Sim cov fws ntawm nws sab plhu, thiab cev hlo khob dej mus rau Nraug Yaj Sim thiab hais tias, Koj txiv, koj phua taws khwv khwv koj li, haus dej koj thiaj li tsis sab sab os. Haus dej tag mam li rov qab phua dua. Thaum ntawd Nraug Yaj Sim thiaj li txais nkaus khob dej coj los haus, thiab qawm liaj nia ntshis nws tus poj niam ib pas tag nrho. Nraug Yaj Sim thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Ua tsaug nawb koj niam, kuv zoo siab heev li uas muaj koj los nrog kuv nyob. Koj yog kuv lub dag lub zog, koj yog tus neeg txhawb siab rau kuv. Muaj koj nyob rau ntawm kuv ib sab xwb, txawm kuv yuav khwv npaum li cas los kuv yeej tsis nco nkees os. Lub sij hawm ntawd Paj Txiv Duaj mam li pom hais tias ua cas yav ntuj puag thaum ub es yus niam tsis txawj hlub Nraug Yaj Sim li. Hnub no muaj ib tug hlub hlub Nraug Yaj Sim sawv los mus nyob rau ntawm yus qhov chaw lawm. Pom li ntawd tag mas plawv yuav luag nres, hnov mob siab tiag tiag li. Paj Txiv Duaj quaj quaj ces Paj Txiv Duaj txawm khiav twj ywm rov qab lawm thiab xwb. Txawm nyob los muaj ib hnub Paj Txiv Duaj txawm tuaj mus nyob rau puag tim kev tos, vim Paj Txiv Duaj mas yeej soj nraim saib ua li hnub twg Nraug Yaj Sim mus txiav taws xwb. Yog li no hnub ntawd Paj Txiv Duaj twb soj pom hais tias Nraug Yaj Sim nws mus txiav taws lawm, ces Paj Txiv Duaj thiaj li tuaj mus ntxov ntxov tuaj mus nyob rau puag tim kev tos. Tib tsam zoj ntawd xwb ua ciav Nraug Yaj Sim txawm ev tau ib kawm taws uas yog ib khib taws los txog rau tim kev. Ua ciav txawm muaj ib tug poj niam Hmoob tig nraub qaum tuaj rau Nraug Yaj Sim nyob rau ntawm ib sab ntug kev ntawd. Nraug Yaj Sim txawm nres dheev xam tuaj mus, Ab, ua li cas zoo yam li tus poj niam ntawd kuv twb keev ntsib thiab keev pom lub nraub qaum li no los dua lawm sab. Ua li cas nws zoo yam li yog Paj Txiv Duaj sub ne? Tej zaum tsis yog thiab. Kav liam puas chawj, tsis txhob xav ntau ntau lawm, kav tsij mus xwb. Thaum ntawd Nraug Yaj Sim txawm nrawm nroos los mus, ua cas Nraug Yaj Sim los txog ntua rau ntawd, tus niag poj niam ntawd txawm cia li tig nraub qaum thiab zoo yam li nws txawm cia li los tav kev. Nraug Yaj Sim thiaj li txawm hais tias, Ab tus muam, koj yog leej twg? Ua li cas koj lam los tav kuv kev li ko na? Koj sam kev os, kuv khib tau nyav nyav li kuv yuav maj rawm mus. Ua cas txawm nws teb ntua hais tias, Koj tsis txhob maj rawm mus, es nrog kuv tham ob peb lo lus tso koj mam li mus puas tau? Nraug Yaj Sim hnov dheev lub suab no xwb ces txawm yog Paj Txiv Duaj lub suab lawm tiag lauj. Thaum ntawd ua cas Paj Txiv Duaj txawm tig kiag los, ub, yog Paj Txiv Duaj lawm tiag los sav. Nraug Yaj Sim twb tsis tau teb tsis tau hais ib los li, ces Paj Txiv Duaj txawm cia li khiav loo los mus qawm liag Nraug Yaj Sim lub duav ruaj ruaj tam sim ntawd. Nraug Yaj Sim tseem ev rawv ib khib taws thiab, ces nws txawm cia li los qawm liag Nraug Yaj Sim nkawd nyob rau hauv txoj plawv kev. Thaum ntawd mas Paj Txiv Duaj ces quaj li quaj xwb tsis hlo suab quaj lawm thiab. Nraug Yaj Sim thiaj li txawm hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Tso, koj tsis txhob ua li koj rau kuv. Hnub no koj thiab kuv wb twb tsis yog nkauj yog nraug li yav ntuj puag thaum ub lawm na. Yog hais tias koj ua li no rau kuv ces lwm tus tuaj pom, luag yuav hais tsis zoo rau wb lawm, tsam ib ntsis kuv ho tau plaub thiab. Koj cia li tso kuv tam sim no, koj yog neeg muaj txiv lawm. Paj Txiv Duaj yeej tsis kam tso li. Paj Txiv Duaj hais rau Nraug Yaj Sim hais tias Paj Txiv Duaj twb tsis yuav nws tus txiv lawm, es thov Nraug Yaj Sim hlub Paj Txiv Duaj ob lub qhov muag thiab. Paj Txiv Duaj paub hais tias Nraug Yaj Sim twb muaj poj niam lawm, li cas los thov Nraug Yaj Sim coj Paj Txiv Duaj mus ua nws tus niam yau thiab puas tau, vim Nraug Yaj Sim tib leeg xwb thiaj li yog tus uas hlub Paj Txiv Duaj tshaj nyob rau hauv lub qab ntuj no. Hnub no Paj Txiv Duaj twb pom dej dag ces nws siab twb nqig lawm. Paj Txiv Duaj thov txim qhov yav tag dhau los es Paj Txiv Duaj tau ua rau Nraug Yaj Sim mob siab. Paj Txiv Duaj to taub hais tias Nraug Yaj Sim mob siab npaum li cas. Hnub no Paj Txiv Duaj los lees lub txim txhaum tag nrho, es thov kom Nraug Yaj Sim zam txim pub rau Paj Txiv Duaj xwb. Nraug Yaj Sim thiaj li txawm muab Paj Txiv Duaj tshem kiag thiab hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Paj Txiv Duaj, hnub no puas yog koj vwm koj noj tau tshuaj txhaum lawm los cas ua cas koj lam cia li tuaj hais tej lo lus li koj rau kuv? Koj puas paub hais tias yav tag dhau los koj ua rau kuv mob npaum li cas? Kuv twb ua ib siab tau lawm. Hnub no koj thiab kuv wb ces tsuas zoo yam li ob tug neeg txawv ntsej muag lawm xwb. Wb twb tsis yog nkauj yog nraug, twb tsis yog tus neeg sib paub zoo lawm. Koj tsis txhob lam tuaj ua li no rau kuv, tsam ib ntsis kuv ho tau plaub thiab. Ib qho ntxiv los qhia rau koj hais tias hnub no kuv twb muaj poj muaj sev, muaj tus hlub hlub kuv nyob sawv rau ntawm kuv ib sab lawm. Kuv yuav lees txais tsis tau koj los nrog kuv nyob. Koj twb mus xaiv tau tus neeg muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj, xav hais tias ntshe koj lub neej twb zoo lawm no, ua li cas koj ho tseem khiav rov qab los nrog koj niam thiab koj txiv lawv nyob thiab? Qhov uas zoo tshaj plaws ces kuv xav hais tias koj rov qab khiav mus nrog koj tus txiv nyob, mus ua zoo rau nws, mus yoog nws. Nws ua dab tsi, nws xav tau dab tsi los ua kom tau raws li nws lub siab xwb ces koj thiaj li muaj lub neej zoo nrog luag ua mog. Nyob li ntawm koj thiab kuv wb, ces wb yog ob tug neeg uas tsis sib paub lawm xwb. Hnub no kuv twb tsis yog koj tus nraug Yaj Sim qub, thiab koj los twb tsis yog kuv tus nkauj Paj Txiv Duaj qub yav ntuj puag thaum ub lawm. Koj twb mus muaj koj neej, ho kuv twb mus muaj kuv ib cuab. Nyias yog nyias lawm xwb, tsis txhob sib paub, tsis txhob sib ntsib ntxiv. Thaum Paj Txiv Duaj hnov nraug Yaj Sim tej lus li ntawd tag, ces Paj Txiv Duaj txawm txhos caug ntua rau hauv av quaj li quaj thov li thov lawm xwb. Thov nraug Yaj Sim cia li zam txim rau Paj Txiv Duaj, Paj Txiv Duaj lees nws lub txim txhaum lawm no. Thaum ntawd nraug Yaj Sim thiaj li hais rau Paj Txiv Duaj hais tias, Koj lub thov hnub no, nws tsis muaj nuj nqis dab tsi rau kuv los Paj Txiv Duaj, vim yav tag dhau los kuv yeej tau thov yeej tau quaj rau koj heev li, los koj twb saib tsis muaj nuj nqis. Kuv paub lawm, kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, kuv twb tsis muaj zoo li luag, es ua cas koj ho yuav los thov kuv ua tus dab tsi? Tsis tsim nyog koj lub pe li os Paj Txiv Duaj, koj cia li tsum kiag, tsis txhob ua li ko ntxiv lawm. Koj ua los kuv yuav tsis rov qab los. Thaum ntawd ces nraug Yaj Sim thiaj li txawm tib xyeeb nws sab ko taw ua rau Paj Txiv Duaj twb yuav luag ntog. Nraug Yaj Sim txawm cia li mus dhau plaws ntawm Paj Txiv Duaj ntawd ua ntej loo rov qab loo los mus rau puag tim zos lawm xwb. Paj Txiv Duaj quaj quaj, ua cas lub sij hawm ntawd yuav tu siab ua luaj li. Hnub no Paj Txiv Duaj rov qab los txog twb cia siab hais tias ntshe yuav rov qab los mus tau nraug Yaj Sim, tau rov qab los nrog nraug Yaj Sim nyob es ntshe nraug Yaj Sim yuav yog ib tug neeg ruam ruam li yav ntuj puag thaum ub, es yuav ua dev lej es yuav coj Paj Txiv Duaj mus nrog nraug Yaj Sim nyob no. Nraug Yaj Sim los nws yeej yog ib tug neeg muaj siab muaj ntsws, vim lub sij hawm ntawd nraug Yaj Sim hlub Paj Txiv Duaj dhau li lawm xwb, es thiaj li ua dev lej zoo li ntawd. Tab sis nyob rau lub no nraug Yaj Sim twb mus nrhiav tau ib tug hlub hlub nraug Yaj Sim lawm. Nraug Yaj Sim yeej tsis yuav ib tug poj niam uas siab phem thiab lub siab lim hiam zoo ib yam li Paj Txiv Duaj los ua nws tug ntxiv, vim nraug Yaj Sim paub hais tias qub dev ces qub ntxhiab, qub neeg ces qub siab xwb. Ib tug neeg nws twb ntxeev siab tau rau koj lawm, txawm koj yuav zam txim rau nws cuaj zaus kaum zaus lawm los nws yeej tseem yuav rov qab ua phem rau koj ntxiv. Nraug Yaj Sim thiaj li txiav txim siab tsis quav ntsej txog Paj Txiv Duaj. Sij hawm dhau los mus tom qab no, Paj Txiv Duaj twb los mus nyob nyob, Thaum nws tus me tub twb muaj hnub nyoog li peb lub xyoos lawm ces Paj Txiv Duaj kuj txawm mus ua Hmoob niam yau lawm thiab. Mus ua niam yau tsis muaj pes tsawg xyoo xwb lawv txawm sim rov qab muab nrauj rov qab los. Paj Txiv Duaj twb los mus nyob nyob ntxiv ces rov qab mus ua Hmoob niam yau thiab. Paj Txiv Duaj lub neej ces ua niam yau tag nws ib sim neej li lawm xwb. Ho nyob li ntawm Nraug Yaj Sim thiab nws tus poj niam nkawd, Nraug Yaj Sim txoj kev txom nyem ces nws twb tau ntsib los ntau heev li lawm. Nraug Yaj Sim thiaj li txawm rau siab los mus khwv, ua rau Nraug Yaj Sim thiab nws tus poj niam nkawd lub neej ces vam meej thiab muaj nyiaj muaj txiaj nplua nuj tuaj lawm zuj zus. Nkawd los kuj txawj txawj sib hlub, mas ua rau Paj Txiv Duaj ntshaw thiab khib tshaj plaws los ua tsis tau zaj twg li lawm. Nyob muaj ib tag kis thaum sawv ntxov lub hnub twb tsis tau tawm tim npoo roob, huab pw hav tseem tab tom nyuam qhuav pib sawv dawb pes vog rau puag tim tej kwj ha. Ua ciav txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug los txog rau puag saum ib lub roob nqeeb siab siab, yog ib lub roob xyuam yaj. Khub hluas nkauj hluas nraug ntawm no, nkawd ces txawm yog Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd xwb. Nkawd los txog rau puag saud thaum lub hnub pib tawm tim npoo roob, huab pw hav mas sawv ya ua tsig nqiab rau qhov txhia chaw. Thaum ntawd kiag xwb mas zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Nkauj Yeeb Laim thiaj li tau nug rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, es koj yuav coj kuv mus lawm rau qhov twg, ua li koj teb koj chaw koj zej koj zos nyob rau qhov twg tiag? Nraug Yaj Suab txawm taw tes mus rau puag tim qab ntug. Nws puag rawv Nkauj Yeeb Laim rau hauv nws lub xub ntiag, taw tes thiab qhia rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Kuv yuav coj koj mus rau puag tim lub qab ntug dub puag tid os. Nyob rau puag tid ces yog kuv teb kuv chaw, mas wb tseem yuav mus ntau hnub heev wb thiaj li mam mus txog nawb. Nkauj Yeeb Laim txawm teb rau Nraug Yaj Suab hais tias, Ab Nraug Yaj Suab, tej hav zoov nuj txeeg ntsuab xwb xiab nrov qev zoo li no xwb, txias siab heev li. Ntshai tsam lam muaj dab muaj tsov ne es wb yuav ua li cas no? Nraug Yaj Suab txawm teb ntua rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, txhob txhawj nawb, muaj kuv nyob ntawm koj ib sab no lawm, kuv yuav tsis pub kom dab tsi los ua tau li cas rau koj li. Kuv yuav tiv thaiv koj thiab yuav saib xyuas koj. Koj yog tus neeg kuv hlub lawm, kuv yeej tsis pub kom tus kab tus ntsaum twg los ua phem tau li cas rau koj li. Nkauj Yeeb Laim zoo zoo siab os, nws pw nthi rau hauv Nraug Yaj Suab lub xub ntiag. Nws txawm hais lus luag ntxhi rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, yog li no ces koj yuav tsum nco ntsoov nawb, tej lus uas hnub no koj hais rau kuv mas txwv tsis pub kom koj hloov siab li os. Nraug Yaj Suab thiaj li tsa tes rau saum lub ntuj hais tias, Tau kawg los mas, kuv cog lus rau lub ntuj thiab daim av hais tias kuv yuav hlub koj ib leeg nkaus xwb, kuv yuav tsis cia leej twg los txeeb tau koj ntawm kuv mus kiag li. Lub sij hawm ntawd xwb ces Nkauj Yeeb Laim thiaj li nia ntsis Nraug Yaj Suab lub qhov ncauj. Nraug Yaj Suab cia li qawm liag Nkauj Yeeb Laim, muab Nkauj Yeeb Laim qhau kiag pw nthi rau hauv cov nqeeb tso tsau hauv lawm. Sij hawm dhau los mus, Nkauj Yeeb Laim thiab Nraug Yaj Suab nkawd thiaj li mam muab hauv kev mus mus hnub ntawd ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm, los kuj mus tsis tshwm rau Hmoob tej zej tej zos li thiab. Nkawd txawm los txog rau ntawm ib tug hav dej tsis tshua loj luaj twg, nyob rau puag nram qab txawm teev tau ib lub pas dej mas ntsuab xiab xwb. Lub hav zoov ntawm no yog ib lub hav zoov txwj hav zoov laus. Cov xyoob ntoo uas nyob rau ntawm lub hav zoov no ces luaj phawv luaj tsev xwb. Thaum ntawd tshaib tshaib plab thiab tsis muaj dab tsi noj li, ces nkawd txawm los mus ze rau ntawm tus ntug dej ntawd nyob rau ntawm ib sab, kuj muaj ob peb lub pob zeb, muaj ib lub qab zeb zoo nkaum nag thiab. Nkauj Yeeb Laim thiab Nraug Yaj Suab nkawd txawm los mus so nyob rau ntawd kom ze tus ntug dej ntawd, thiaj li tau mus nqa dej coj los mus tshaub haus. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Yeeb Laim txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Ab Nraug Yaj Suab, tshaib tshaib plab tsis muaj dab tsi noj ces koj mus hliav kom tau ob tug mus xyoob ntse ntse, es wb mus nkaug ntses nyob rau puag tom ntug dej tod seb puas tau ntses coj los ci noj xwb los mas yog. Nraug Yaj Suab txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas Nkauj Yeeb Laim. Ces Nraug Yaj Suab txawm cia li rho hlo nws rab riam mus hliav tsuag tsuag tau kiag ob tug mus xyoob ntse ntse. Muaj ib tug mus xyoob rau Nkauj Yeeb Laim hos ib tug mus xyoob rau Nraug Yaj Suab. Ces nkawd ob leeg txawm cia li mus nkaug ntses nyob rau puag tom tus dej tod. Ub, nyob rau hauv tus hav dej hauv mas ntses mas coob coob, cov ntses nraj tav uas luaj nkaus ncaj pab, luaj nkaus plab hlaub thiab ncej puab no mas tsuas paub hais tias kev lawv yog nyob rau qab ntug dej xwb. Tiam sis ua cas nkawd nkaug npaum li cas los yeej nkaug tsis tau kiag li. Nkawd ob leeg twb nkaug nkaug caum caum cov ntses ntawd ntev loo los yeej tsis tau ib tug ntses kiag li. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Ab, kav liam puas chawj los mas Nkauj Yeeb Laim, cov niag ntses no yeej coob kawg tiam sis wb twb nkaug tsis tau li ces wb rov qab mus rau puag tim chaw es mus rauv taws koj nyob tod. Kuv mam li mus nrhiav seb puas muaj txiv hmab txiv ntoo qhov twg es kuv mam li de los rau wb noj xwb. Ces Nraug Yaj Suab txawm tuav Nkauj Yeeb Laim tes los txog rau ntawm chaw, Nkauj Yeeb Laim txawm los rauv taws, ces Nraug Yaj Suab txawm mus lawm. Lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Yeeb Laim twb rauv tau taws, Nraug Yaj Suab tsis tau los thiab. Ces Nkauj Yeeb Laim thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas ntses yuav mus coob tag npaum li ntawd? Cia kuv ho sim nqa tus pas muv xyoob no rov qab mus nkaug seb nkaug puas tau. Tsam ib ntsis Nraug Yaj Suab mus nrhiav tsis tau dab tsi los rau wb noj thiab ces wb yuav tshaib tshaib plab. Nkauj Yeeb Laim cia li nthos nkaus tus muv xyoob ntawd ncaj qha txog ntua rau puag tom ntug dej. Mas nyob rau ntawm ntug dej los rau ntawm Nkauj Yeeb Laim nkawd qhov chaw so ntawd, ces tsuas deb tsawv li ob lub nyuag quaj tsev ntawd xwb. Nkauj Yeeb Laim mus txog ntua rau puag tod ces ua ciav ntses ces tsuas paub hais tias laim toom nyob rau hauv xwb lauj. Nkauj Yeeb Laim thiaj li tuaj ntawm ntug nkaug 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 los yeej tsis raug li. Ua ciav txawm hnov dheev ib lub suab tub hluas hais kiag sab puag pem ntej pem tuaj hais tias, Tus muam, koj tuaj nkaug ntses los? Nkauj Yeeb Laim hnov dheev nws thiaj li txawm tsa hlo hau saib no ub ua ciav txawm pom ib tug tub hluas loj siab ntshua zoo nraug ntxiag thiab ntag. Nws hnav ib ce khaub ncaws mas tshiab khiv xwb, lub hnub nyoog ces tej zaum yuav tab tom sib nrawg nroos li Nraug Yaj Suab ntag. Nws sawv nyob rau ntawm Nkauj Yeeb Laim hauv ntej. Ces Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm teb ntua hais tias, Aw, yog kawg los mas tus nus, es koj yog leej twg ua li cas koj thiaj li nyob rau ntawm ko thiab? Tus hluas ntawd txawm teb ntua hais tias, Ub, twb yog hais tias peb lub tsev nyob ze rau ntawm no thiab xwb os, es kuv thiaj li tawm tuaj ncig ua si xwb, tiam sis kuv pom koj nkaug nkaug ntses. Ua li cas xwb koj nkaug puas tau ntses li thiab na? Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim txawm co co hau thiab teb hais tias, Ab, cov niag ntses no xyov yog ua li cas li tiag, coob tag npaum li no tab sis kuv yeej nkaug tsis raug li. Lub sij hawm ntawd xwb tus hluas ntawd txawm teb ntua rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Tus muam, yog hais tias koj nkaug tsis raug no ces cia muab los rau kuv nkaug rau koj saib yog. Nws thiaj li txawm txav zog los ti nkaus rau ntawm Nkauj Yeeb Laim. Ces Nkauj Yeeb Laim txawm cev hlo nws tus pas uas yog tus muv xyoob ntawd mus rau tus hluas ntawd. Ua cas tus hluas ntawd ntsiab nkaus tau tus muv xyoob ntawd tib nkaug mus rau hauv hav dej xwb, txawm siv tau kiag ib tug ntses daj tav luj nkaus li plab hlaub los lawm. Thaum ntawd mas Nkauj Yeeb Laim zoo siab heev li lawm lauj. Tus hluas ntawd thiaj li txawm mus lob tsuag tsuag tu kiag tau ib txoj kauj mab, muab tus ntses ntawd chob kiag rau txoj kauj mab. Ces nws thiaj li txawm muab cev hlo mus rau Nkauj Yeeb Laim thiab hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Tus muam, koj tuav ntawm no na, es cia kuv nkaug ntses rau koj, es wb nkaug no mus rau puag pem os, kom tau ntses kom ntau ntau koj thiaj li tau noj. Nkauj Yeeb Laim zoo zoo siab lauj thiab nws xoom xoom vim hais tias ntses coob coob li no mas ua rau yus kub siab lug xwb. Ces nws ib sij nkaug tau ib tug ntses, ib sij nkaug tau ib tug ntses muab cev los mus rau Nkauj Yeeb Laim. Nkauj Yeeb Laim muab tshais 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 tau tib niag kaj ntses tib cov ntses daj tav mas loj loj nkaus xwb. Nkauj Yeeb Laim txawm cia li tsis nco qab ces nws mus thiab mus ces ub txawm mus deb deb lawm lauj. Lub sij hawm ntawd Nraug Yaj Suab twb rov qab los txog ua ciav tsis pom Nkauj Yeeb Laim lawm. Nraug Yaj Suab twb hu hu los ua cas ntsiag twb to xwb. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm saib zoj no, ab, ua cas muaj ib tug muv xyoob ho ploj lawm ne? Ntshe yog Nkauj Yeeb Laim rov qab mus nkaug ntses lawm ho. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm nrawm nrooj mus txog ntua rau puag tom tus ntug dej, ua ciav txawm pom neev taw tsuj tsuj ntawd rau puag pem lawm thiab. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm raws nraim tus neev taw ntawd mus ib nyuag pliag zoj rau puag pem ntej no, ua ciav tus neev taw ntawd txawm cia li ploj li lawm thiab. Thaum no Nraug Yaj Suab nrhiav nrhiav tsis tau Nkauj Yeeb Laim lauj. Nyob li ntawm Nkauj Yeeb Laim ces Nkauj Yeeb Laim txawm cia li raws raws tus tub hluas ntawd mus rau puag pem. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim thiaj li tau nug rau tus tub hluas ntawd hais tias, Tus nus, puas tas koj hais tias nej lub tsev nyob ze rau ntawm no thiab xwb, ua li nej lub tsev ho nyob rau qhov twg? Ua li cas zoo li wb twb tuaj deb kawg li lawm ho tsis pom nej lub tsev li? Thiab ua li koj lub npe hu li cas? Ces nws txawm teb ntua hais tias, Ub, tus muam, kuv lub npe hu ua Nraug Nab no. Ua li koj ne, koj ho npe hu li cas thiab? Nkauj Yeeb Laim txawm qhia nws lub npe hais tias, Ub, kuv lub npe hu ua Nkauj Yeeb Laim os. Tsam no los zoo li twb lig lawm thiab, koj cia li xa kuv rov qab, tsam ib ntsis ces kuv tus hluas nraug los txog ces nws ho tos tos kuv lawm. Nkauj Yeeb Laim hais li ntawd mus rau Nraug Nab. Nraug Nab thiaj li txawm teb ntua rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Ab, ces wb nkaug ntses kom ib nyuag pliag kom tau ntses ntau zog tso, es koj mam li nqa rov qab los mas yom. Tiam sis lub sij hawm ntawd ces Nkauj Yeeb Laim nws tsis kam mus lawm. Nkauj Yeeb Laim tsuas hais tias nws yuav rov qab xwb, tsam ib ntsis ces Nraug Yaj Suab los txog nws nrhiav Nkauj Yeeb Laim no. Lub sij hawm ntawd xwb Nkauj Yeeb Laim txawm ntsia zoj no, ab, ua cas tus hluas Nraug Nab ntawd txawm siv ploj thaum twg lawm. Nkauj Yeeb Laim thiaj li xav zoj hais tias, Kav liam puam chawj, nws ploj lawm los xij, kuv rov qab lawm xwb ntshe yuav zoo dua. Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm tig hlo los no, ua ciav tib tug nab mas loj tsis loj lauj. Ob lub qhov muag ces ntsais duj doom luaj khob li luag hais tiag lauj. Nkauj Yeeb Laim pom dheev tus nab loj li loj sawv nyob rau ntawm Nkauj Yeeb Laim ib sab. Tus nab ntawm no ces luaj thoob liab li luag hais tiag, ua rau Nkauj Yeeb Laim cia li tsaus muag ntais tam sim ntawd ntog vig voog mus rau hauv av lawm xwb. Lub sij hawm ntawd thaum Nkauj Yeeb Laim tsim los, ua ciav Nkauj Yeeb Laim twb pw nyob rau hauv ib lub tsev. Yeej yog ib lub tsev xov txiag vov nqeeb, tiam sis mas cov txiag uas los mus xov ntawd mas tej xyoob tej ntoo zoo zoo ci hob xwb. Nkauj Yeeb lawv thiaj li txawm sawv tsees no, ua ciav txawm pom lub qhov rooj qhib plho nrov qev no nkag plaws los, ua ciav txawm yog Nraug Nab. Ces Nkauj Yeeb lawv thiaj li txawm hais rau Nraug Nab hais tias, Nraug Nab, koj coj kuv los dab tsi rau ntawm no lawm, koj cia li xa kuv rov qab nawb. Nraug Nab thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb lawv hais tias, Nkauj Yeeb lawv, koj twb xav xav los saib kuv lub tsev ne, kuv thiaj li coj koj los saib kuv lub tsev xwb. Thiab tsis tas li ntawd los kuv twb muab koj lwm qaib ua kuv tus poj niam lawm, koj yuav tawm mus tsis tau lawm nawb. Nkauj Yeeb lawv thiaj li tib ntiag ua rau Nraug Nab sab tes plam plhuav. Nkauj Yeeb lawv thiaj li txawm hais rau Nraug Nab hais tias, Nraug Nab, koj puas paub hais tias kuv twb muaj Nraug Yaj Suab lawm na? Nraug Yaj Suab thiaj li yog tus neeg kuv hlub, nws thiaj li yog kuv tus txiv xwb. Koj cia li tso kuv zam kev rau kuv, kuv yuav mus nrhiav Nraug Yaj Suab. Thaum ntawd ces Nkauj Yeeb lawv thiaj li tawm plaws mus rau sab nraum zoov. Ua ciav txawm yog ib lub ntuj txawv txawv, pom paj mab paj ntoo mas tawg puv roob puv hav, thiab lub tsev uas Nkauj Yeeb lawv nyob ntawm no yog ib lub tsev siab siab nyob rau puag saum ib nta tsua. Dej tsawg tsag mas ntws poob dawb pes vog rau qhov txhia chaw xwb. Yog ib thaj chaw thiab yog ib lub teb chaws uas zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Ua rau Nkauj Yeeb lawv ces nws twb tsis pom qab yuav khiav rov qab tag nrho. Lub sij hawm ntawd ces Nraug Nab thiaj li tawm plaws lawv liag Nkauj Yeeb lawv qab tuaj txog ntua rau sab nraum no, tuaj sawv kiag rau ntawm Nkauj Yeeb lawv ib sab. Nraug Nab thiaj li hais rau Nkauj Yeeb lawv hais tias, Nkauj Yeeb lawv, kuv twb coj koj los lawm ces thov koj tsis txhob khiav rov qab. Txawm li cas los koj yeej mus tsis tau rov qab lawm, es koj ua ib siab nrog kuv nyob lawm xwb. Txawm hais tias kuv yuav tsis yog Nraug Yaj Suab los kuv yeej muaj lub siab hlub ntshis hlub koj. Thov koj tsis txhob chim thiab tsis txhob tu siab rau kuv, vim yog kuv hlub koj thiab kuv nyiam koj es kuv thiaj li tau ua li no lawm xwb. Thaum ntawd ua rau Nkauj Yeeb lawv poob siab nthav lub kua muag ntws si tam sim. Nkauj Yeeb lawv quaj dhi thiaj li hais rau Nraug Nab hais tias, Nraug Nab, kuv twb tsis nyiam koj. Tus neeg kuv nyiam kuv hlub ntawd yog Nraug Yaj Suab. Koj cia li xa kuv rov qab xwb. Yog hais tias koj tsis xa kuv rov qab, yog hais tias ib hnub tom ntej no Nraug Yaj Suab tuaj pom thiab nws nrhiav tau kuv, nws yuav tsis zam txim pub rau koj li nawb. Nraug Nab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tsis ua li cas, kuv paub hais tias hnub no koj tseem tshiab tshiab, tej zaum koj yuav tsis swm kuv. Koj ntxub ntxub kuv, tab sis koj nrog kuv nyob ntev mus, ces koj yeej tsum tig los mus hlub kuv, yuav tsum swm kuv xwb xwb li. Ua rau Nkauj Yeeb Laim tu tu siab nws quaj quaj. Nkauj Yeeb Laim cia li khiav khiav mus nyob rau puag tom npoo tsua mus khooj rau tod twj ywm thiab quaj quaj lawm xwb. Seev seev hais tias, Ab, Nraug Yaj Suab, Nraug Yaj Suab, lub sij hawm no koj nyob rau qhov twg lawm? Koj puas paub hais tias kuv nco koj heev li? Ua cas kuv yuav tsis pom qab kev yuav rov qab los nrhiav koj li lawm Nraug Yaj Suab? Lub sij hawm ntawd thaum uas Nkauj Yeeb Laim mus nrog Nraug Nab nyob li ntawd lawm, txhua txhua tag kis thaum sawv ntxov twg es Nraug Nab yuav nqa zaub nqa mov mus rau Nkauj Yeeb Laim noj, ces Nraug Nab yeej ntu nws peb taub qaub ncaug mus rau tej zaub tej mov ntawd, uas yog nws tab tom ua khawv koob rau tej zaub tej mov ntawd, kom tom qab Nkauj Yeeb Laim noj tag lawm, kom Nkauj Yeeb Laim cia li ncawg thiab cia li swm Nraug Nab. Lub sij hawm ntawd xwb, Nkauj Yeeb Laim nws twb tsis xav noj tej zaub tej mov ntawd li. Nws yoo yoo tau peb plaub hnub, thaum no tshaib tshaib plab tsis noj los yuav tuag tiag tiag li. Ces Nkauj Yeeb Laim lam noj lam noj li lawm xwb. Thaum Nkauj Yeeb Laim noj tau Nraug Nab cov zaub cov mov ntawd lawm, ces ua cas txawm cia li ua rau Nkauj Yeeb Laim lub siab lub ntsws txawm cia li pib hloov pib txawv lawm zuj zus. Nws txawm cia li tig tuaj ntsia rau Nraug Nab, ces ua cas ib hnub dhau mus zuj zus, Nraug Nab txawm cia li pib zoo nraug thiab pib xis nyiam xis hlub zuj zus tuaj li lawm thiab. Tsis ntev tom qab li xya hnub txwm nkaus xwb, thaum ntawd ces twb ua rau Nkauj Yeeb Laim nws twb tsis chim rau Nraug Nab. Nraug Nab los mus zaum ntua rau ntawm Nkauj Yeeb Laim ib sab, los Nkauj Yeeb Laim kuj hais lus teb luag ntxhi rau Nraug Nab lawm xwb thiab. Lub sij hawm caij nyoog ntawd Nraug Nab nws thiaj li tau rub rhe Nkauj Yeeb Laim los puag kiag rau hauv xub ntiag. Nraug Nab thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, hnub no kuv zoo siab heev uas kuv tau koj los nrog kuv nyob lawm. Koj tsis txhob quaj tsis txhob tu siab nawb, kuv mam li hlub hlub koj tsis pub kom koj ntshaw luag. Nkauj Yeeb Laim thiaj li teb ntua rau Nraug Nab hais tias, Ua li ntawd los mas Nraug Nab, tsuas yog hais tias koj hlub hlub kuv xwb ces kuv yeej zoo siab thiab yeej kam nrog koj nyob ua koj tus poj niam mus li lawm os. Nraug Nab os, nws puag rawv Nkauj Yeeb Laim rau hauv nws lub xub ntiag, tiam sis rov qab qees nyob li ntawm Nraug Yaj Suab. Thaum nws nrhiav nrhiav tsis tau Nkauj Yeeb Laim, Nkauj Yeeb Laim tus neev taw los mus ploj nyob rau qhov chaw ntawd. Nraug Yaj Suab quaj quaj txhos caug ntua rau ntawm ib sab ntug dej ntawd, thiaj li seev yees hais tias, Ab, Nkauj Yeeb Laim, koj mus rau qhov twg lawm? Ua li cas kuv yuav hlub thiab yuav txhawj koj ua luaj li no? Yog leej twg los coj koj mus lawm tiag? Nraug Yaj Suab quaj quaj, ces Nraug Yaj Suab txawm cia li los txhos caug thiab nyob rau ntawm Nkauj Yeeb Hlais tus neev taw uas los mus ploj rau ntawd. Nraug Yaj Suab tsis mus rau qhov twg li os, nws niaj tag kis quaj niaj tag kis seev, hu rawv Nkauj Yeeb Hlais lub npe tas li xwb. Nraug Yaj Suab twb txhos caug thiab twb nyob rau ntawd los mus tau peb hnub txwm nkaus tom qab. Ua li cas nyob rau hnub thib peb ntawd ua ciav txawm pom Nkauj Yeeb Hlais lub cev tshoob tshoob taug dej sab puag pem los. Nraug Yaj Suab quaj quaj ntsia kiag mus rau puag tom ntug dej no ua ciav Nkauj Yeeb Hlais lub cev nws twb ntab ntab tshoob tshoob los mus khuam rau tom ib lub pob zeb. Nraug Yaj Suab pom dheev nws lub siab mob ib zaj tam sim ntawd sawv tsees khiav sa ntws mus txog ntua saib no, yog Nkauj Yeeb Hlais tiag los sav, Nkauj Yeeb Hlais twb tuag lawm. Nraug Yaj Suab cia li qawm liag Nkauj Yeeb Hlais tsa hlo suab quaj tam sim ntawd lawm xwb. Hu Nkauj Yeeb Hlais diaj Nkauj Yeeb Hlais npaum li cas los yeej tsa tsis tau Nkauj Yeeb Hlais sawv li lawm. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm muab Nkauj Yeeb Hlais puag kiag coj los tso plhuav rau puag tim ntug no. Nraug Yaj Suab ua tsuag tsuag nws cov khawv koob pab los yeej pab tsis tau dab tsi. Nkauj Yeeb Hlais tuag lawm ces nws yeej tuag mus lawm tiag tiag, nws yuav tsis sawv rov qab los. Nraug Yaj Suab puag rawv Nkauj Yeeb Hlais os los mus tau peb hnub peb hmo tom qab ntxiv, Nkauj Yeeb Hlais lub cev ces lwj lawm zuj zus tsw lawm zuj zus tuaj lawm xwb. Nkauj Yeeb Hlais yeej tuag lawm tiag tiag. Nraug Yaj Suab thiaj li txiav txim siab khawb tau ib lub qhov, muab Nkauj Yeeb Hlais lub cev faus rau ntawm ib sab ntug dej, thiab khaws tau pob zeb ntau ntau coj los mus txhim ua tau ib lub ntxa. Nraug Yaj Suab quaj quaj, nws thiaj li txawm puag rawv Nkauj Yeeb Hlais lub ntxa thiab hais rau Nkauj Yeeb Hlais hais tias, Nkauj Yeeb Hlais, hnub no koj tso kuv tseg lawm, ces kuv yuav nrog koj nyob ntawm no, kuv yuav zov koj thiab ua koj luag. Tsam ib ntsis kuv mus lawm koj ib leeg xwb es koj tsis tau luag, kuv yuav nyob ua koj khub nawb, kuv yuav tsis mus rau qhov twg. Nraug Yaj Suab txawm nyob zov Nkauj Yeeb Hlais lub cev nws lub ntxa li ntawd los mus tau ib lub hlis tom qab. Ua ciav txawm nyob muaj ib hnub Nkauj Yeeb Hlais nws txawm los ua npau suav rau Nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab tseem quaj quaj no ua ciav Nkauj Yeeb Hlais txawm cia li tshwm plaws nyob rau ntawm ib sab ntxa ntawd. Nkauj Yeeb Hlais thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, koj tsis txhob nyob ntawm no lawm mog, vim hais tias koj nyob ntawm no tos los kuv yuav tsis rov qab los lawm. Es koj ua ib siab kav tsij mus nawb mog, tsis txhob tos kuv ntxiv. Nraug Yaj Suab saib pom dheev no ua ciav txawm yog Nkauj Yeeb Hlais sawv nyob rau ntawm ib sab. Nraug Yaj Suab txhos caug ntua cev loo tes mus rau Nkauj Yeeb Hlais. Nkauj Yeeb Hlais, tsis txhob khiav kuv mus, los ntawm no kuv tuav koj tes es kuv yuav coj koj nrog kuv mus, tsis txhob hais li koj rau kuv. Nkauj Yeeb Hlais co co taub hau xwb, kuv yuav nrog koj mus tsis tau lawm Nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab thiaj li sawv tsees tib vuag khawm liag khawm liag no, ua li cas Nkauj Yeeb Hlais ces nws yog ib tauv cua lawm xwb. Tib vuag los ua cas plam plhuav, tib vuag los ua cas plam plhuav xwb, ntsia thiab tuav tsis tau Nkauj Yeeb Hlais li lawm. Nkauj Yeeb Hlais quaj quaj. Nkauj Yeeb Hlais txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, ib txwm kuv hlub koj heev li. Kuv yeej xav tsis txog hais tias koj thiab kuv wb yuav li sib ncaim zoo li no, ua rau kuv mob siab thiab kuv hlub koj heev li Nraug Yaj Suab. Tab sis txawm li cas los yog txoj moo lawm, nws txiav txim cia wb los zoo li no, ces koj ua ib siab mus es tsis txhob tos kuv lawm. Thaum ntawd txawm pom Nkauj Yeeb Hlais lub cev txawm cia li pib yaj lawm zuj zus. Nraug Yaj Suab thiaj li sawv tsees tib vuag qawm liag Nkauj Yeeb Hlais, ces cia li ua rau Nraug Yaj Suab tsim dheev los. Ub, Nraug Yaj Suab nws tseem pw tsaug zog puag rawv lub niag ntxa. Nraug Yaj Suab sawv tsees xam tsuag tsuag ob peb vuag ob peb vuag, ub, ua ciav yaj ntshwb ntshis, tsis pom Nkauj Yeeb Hlais nyob rau qhov twg kiag li. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab lub kua muag ntws si thiaj li xav zoj hais tias, Ub, yog kuv ua npau suav xwb los sav, ntshe kuv tus Nkauj Yeeb Hlais yeej tuag lawm tiag tiag pob. Ua rau Nraug Yaj Suab quaj quaj ces txhua txhua hnub os, Nraug Yaj Suab yeej tsis tu nws tus kheej li. Nraug Yaj Suab ces zaum rawv nyob tib tug khaub hlab nyo plaub hau ces ntxhov poog, nyob zov Nkauj Yeeb Hlais lub ntxa nyob rau ntawm tus ntug dej ntawd lawm xwb. Nraug Yaj Suab hais rau Nkauj Yeeb Hlais hais tias Nraug Yaj Suab yuav nyob ntawm no zov Nkauj Yeeb Hlais mus kom tag nws tiam neej no, es Nkauj Yeeb Hlais thiaj li paub hais tias Nraug Yaj Suab nws hlub Nkauj Yeeb Hlais npaum li cas. Qhia rau lub ntuj thiab daim av paub hais tias txoj kev hlub no loj npaum li lub ntuj thiab daim av lawm, ua cas lub ntuj thiab daim av yuav tsis muaj qhov muag pom, tseem yuav muab Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Hlais nkawd sib caiv thiab. Nraug Yaj Suab hais li ntawd ces nws thiaj li tau nyob rau ntawm tus ntug dej no. Lub caij no no ces Nraug Yaj Suab los mus khooj rau ntawm ib sab ntxa, nws khoov tib pob zoo thooj yam li ib lub pob zeb dub nyob rau ntawm ib sab ntxa ntawd cia lawm xwb. Nyob muaj ib hnub ntawd ua ciav txawm pom ib tug vaub kib, ces nws txawm cia li ntxeev tiaj rhoob rhoob dej los mus khuam kiag nyob ze rau ntawm nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab ces nws nyob tib pob zoo yam li tib lub niag pob zeb dub lawm xwb. Tus vaub kib txawm cia li los mus ntxeev tiaj khuam rau ntawm nraug Yaj Suab hauv ntej lauj. Tus vaub kib nti npaum li cas los yeej nti tsis dim thiab tsis ntxeev li. Tus vaub kib ces tuam tuam tes tuam tuam tau lawm xwb. Tus vaub kib thiaj li txawm xam no, ua ciav txawm pom nraug Yaj Suab nyob rau ntawd los sav. Nws khooj twb ywm zoo yam li tib lub niag pob zeb dub mas yeej tsis nti li lawm. Lub sij hawm ntawd tus vaub kib thiaj li hais rau nraug Yaj Suab hais tias, Ub, tus tij laug, thov koj pab kuv thiab lauj, es koj xav paub dab tsi los kuv mam li qhia rau koj lauj. Nraug Yaj Suab hnov dheev tus vaub kib hais lus li ntawd rau nraug Yaj Suab, ces nraug Yaj Suab mam li teb ntua hais tias, Ua, tus kwv vaub kib, puas yog hais tias koj tab tom hais lus rau kuv na? Tus vaub kib txawm teb ntua hais tias, Yog los mas tij laug, kuv tab tom hais lus rau koj ntag, thov koj pab kuv thiab. Ua li cas kuv cia li ntxeev tiaj li no lawm kuv sawv tsis tau li, thov koj pab kuv thiab lauj, es koj xav paub dab tsi los kuv mam li qhia rau koj. Nraug Yaj Suab txawm teb ntua hais tias, Puas yuav muaj tiag mas los? Yog hais tias kuv pab tau koj lawm no, ua li koj qhia puas tau hais tias kuv tus nkauj Yeeb Laim nws mus nyob rau qhov twg lawm? Thaum ntawd tus vaub kib ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, tij laug, kuv paub kawg los mas. Kuv paub hais tias dab tsi tshwm sim rau koj tus hluas nkauj lawm. Thov koj pab kuv tso es kuv mam li qhia rau koj nawb tij laug. Nraug Yaj Suab txawm hais ntxiv hais tias, Tau kawg, tiam sis yog thaum kuv pab tau koj lawm se koj yuav tsum qhia kom tau rau kuv lawm. Yog hais tias koj tseem dag kuv thiab mas kuv yuav tsis pab koj kiag li ntag na. Tus vaub kib thiaj li tau cog lus tag rau nraug Yaj Suab, ces nraug Yaj Suab thiaj li pab muab tus vaub kib ntawd tsa sawv rov qab coj los mus khwb rwg. Ces lub sij hawm ntawd tus vaub kib thiaj li txawm qhia rau nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, koj tsis txhob nyob zov pawg niag pob zeb no lawm. Koj tsis paub xwb, tus uas nyob rau hauv ces twb tsis yog koj tus nkauj Yeeb Laim na. Koj tus nkauj Yeeb Laim mas raug ib tug nab loj heev li coj mus yuav ua nws tus poj niam lawm. Mas koj mus no rau puag pem hauv dej, deb tsawv rau puag pem koj yuav pom ib lub pob tsuas. Mas lub pob tsuas ntawd yuav muaj ib lub qhov dub nciab ntawd rau puag tod. Thaum koj nkag tau ntawm lub ncauj qho ntawd mus lawm mas koj yuav mus tshwm rau tus nab ntawd lub teb chaws na. Lub sij hawm thaum tus vaub kib qhia tag li ntawd mus rau nraug Yaj Suab, nraug Yaj Suab thiaj li txawm nug hais tias, Puas yuav muaj tseeb tiag mas los kwv vaub kib? Yog vim li cas tiag koj thiaj li paub thiab koj thiaj li pom? Tus vaub kib ntawd thiaj li txawm qhia rau nraug Yaj Suab hais tias, Twb yog tias lub sij hawm thaum uas tus nab ntawd los mus coj koj tus poj niam ces kuv tab tom tuaj mus nrhiav noj rau puag pem hauv dej pem thiab. Mas yog li no kuv thiaj li pom tag txhua yam txhua tsav lawm. Nyob li koj tus poj niam ces nws cia li coj mus nyoos nyoos li ntawd lawm xwb. Nws txhob txwm muab ib yog niag kav tsawb lwj txia ua koj tus poj niam ntab taug dej los mus khuam kom koj pom, es koj xav hais tias koj tus poj niam tuag lawm xwb no na. Tiam sis tiag tiag lawm ces koj tus poj niam tseem tsis tau tuag mog. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, thiaj li mam ua rau nraug Yaj Suab zoo siab hlo, nws sawv tsees tam sim ntawd. Nraug Yaj Suab thiaj li hais tias, Kwv vaub kib, yog li ntawd koj sim coj kuv mus seb. Thaum ntawd tus vaub kib txawm teb ntua thiab hais ntxiv hais tias, Tij laug na, tab sis qhia rau koj paub hais tias lub sij hawm no mas koj tus poj niam twb mus nyob luag ntuj yoog luag txuj lawm. Koj tus poj niam Nkauj Yeeb Laim mas nws yuav tsis zoo li tus qub lawm os tij laug os. Mas tsis paub hais tias xyov zaum no koj mus coj puas yuav tau thiab, koj mus coj los xyov nws puas yuav kam nrog koj los lawm. Mas qhov zoo tshaj plaws lawv lub sij hawm twb dhau los mus tau ntev lawm, ces koj ua ib siab rov qab lawm xwb es puas chawj mog. Nraug Yaj Suab txawm teb ntua hais tias, Tsis tau, txawm yuav yog tiam no los yog tiam twg, yog hais tias kuv tseem muaj txoj sia thiab kuv tseem nco tau, kuv yuav tsum mus pab thiab mus coj kom tau Nkauj Yeeb Laim los ua kuv poj kuv sev, ua kuv tug kom tau xwb xwb mas thiaj li tag. Lub sij hawm thaum nraug Yaj Suab hais li ntawd mus rau tus vaub kib, ces tus vaub kib thiaj li txawm hais tias, Tau kawg los mas tij laug, tab sis kuv niag qeeb qeeb mus tsis tshua tau kev thiab, ces thov koj pab nqa kuv lauj es kuv mam li qhia kev rau koj. Thaum ntawd nraug Yaj Suab thiaj li txawm khoov ntshis los nthos nkaus tus vaub kib nqa hlo. Ces tus vaub kib thiaj li txawm qhia kev ces nraug Yaj Suab nkawd txawm mus lauj, nkawd thiaj li nce taug dej rau puag pem hauv dej. Mus txog ntua rau puag pem no ua ciav txawm muaj ib lub pob tsuas loj loj siab siab dub nciab, muaj ib lub qhov mas tsau nti tuaj cua ntxiag puag tod tuaj li tus vaub kib qhia tiag. Thaum nkawd mus txog ntua rau ntawd ces tus vaub kib thiaj li txawm hais rau nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, tso kuv nqis los, tso kuv nqis, kuv tsis kam mus lawm na. Thaum ntawd nraug Yaj Suab thiaj li txawm muab tus vaub kib tso plhuav rau hauv av. Tus vaub kib thiaj li txawm hais rau nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, no lawm tod ces koj mam li mus koj lawm xwb, tiam sis koj yuav tsum ceev faj os. Tus nab ntawm no ces tsis yog ib tug nab dog dig na, nws yog ib tug nab uas muaj txuj ci heev li, thiab yog ib tug nab uas muaj lub hwm cheej loj tshaj plaws. mas xyov txoj kev tawm tsam tseem yuav zoo li cas. Thaum ntawd kiag xwb Nraug Yaj Suab txawm teb ntua hais tias, Tsis ua li cas, txawm nws yuav muaj txuj muaj ci loj npaum li twg los kuv yeej tsis ntshai, kuv yuav tsum mus pab kom tau tus neeg kuv hlub xwb xwb li. Lub sij hawm ntawd xwb tus kwv vaub kib txawm hais ntxiv hais tias, Tij laug, kuv yuav mus nyob rau pem nram qab lub pob zeb loj loj puag nrad na. Hnub twg koj rov qab los no ces koj los ntsib kuv nrad os, mas kuv muaj ib yam dab tsi zoo yuav qhia rau koj nawb tij laug. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas kwv vaub kib. Ces tus vaub kib ntawd txawm cia li nkag plaws mus rau hauv hav dej, ces nws txawm cia li ua ua luam dej taug dej ntawd rau pem nrad lawm xwb. Nraug Yaj Suab thiaj li nrawm nrooj los mus txog ntua rau ntawm lub ncauj qho, cua ces fiv ntws nrov vij voog puag tod tuaj xwb. Nraug Yaj Suab sawv kiag nyob rau ntawm npoo tsua ntawd xwb, twb ua rau Nraug Yaj Suab tej tw tsho tej plaub hau mas tsuas paub hais tias ya ntxiag tom qub qab lawm xwb ntag. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab thiaj li thau kiag nws rab riam los, tshuab tsuaj tsuaj khawv koob muab nws rab riam plhws hlo rau nrad xwb. Ua li cas Nraug Yaj Suab rab riam txawm cia li dhau rhees los yog ib rab ntaj lawm ntag. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm tuav rawv nws rab ntaj, thau tau kiag ib txoj ntaub liab los mus khi tsuag tsuag rau saum nws hauv pliaj tag nrho. Nraug Yaj Suab thiaj li nkag nav mus rau puag tom lub qhov tsua tsaus tsaus sab puag tod lawm. Nraug Yaj Suab mus tshwm plaws rau sab nraud, ua ciav txawm yog ib lub ntuj mas zoo nkauj ci ntsa iab xwb. Nraug Yaj Suab ntsia mus rau qhov twg los pom paj mab paj ntoo mas tawg puv roob puv hav, yeej tsis pom muaj ib lub zej lub zos nyob rau qhov twg kiag li. Nraug Yaj Suab thiaj li xav zoj hais tias, Ab, zoo li no xwb, es kuv yuav mus nrhiav kuv tus nkauj Yeeb Laim lawm qhov twg es kuv thiaj li yuav ntsib nws? Nraug Yaj Suab thiaj li txawm mus rau tom hauv ntej os. Nraug Yaj Suab mus ib tav su kev los Nraug Yaj Suab yeej mus nrhiav tsis tau nkauj Yeeb Laim li, yeej tsis paub hais tias ua li nkauj Yeeb Laim nyob rau qhov twg. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd xwb ua ciav txawm muaj ob niam txiv noog oom vaj loj loj tag zog. Nkawd txawm ntxuaj tis plawg ya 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 nrov voog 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 txawb ntua rau puag saum ib tug ceg ntoo loj loj. Ces thaum ntawd Nraug Yaj Suab txawm los mus txog rau hauv qab ntoo. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm seev hais tias, Ab, nkauj Yeeb Laim, nkauj Yeeb Laim, koj nyob rau qhov twg lawm? Puas yuav muaj leej twg pab qhia tau rau kuv hais tias nkauj Yeeb Laim nyob rau qhov twg? Yog hais tias muaj leej twg pab qhia rau kuv, kuv yuav pauj nws tus txiaj ntsim rov qab. Thaum ntawd kiag ob tug noog oom vaj txawm hnov dheev, ces nkawd thiaj li txawm teb ntua thiab hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Ua, tus tij laug, koj hais tiag los hais dag mas los? Yog hais tias koj hais tiag tiag no mas wb mam li qhia nkauj Yeeb Laim rau koj. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab saib zoj no ua ciav txawm yog ob tug noog oom vaj loj loj nyob rau puag saum ntsis ntoo saud teb ntua li ntawd rau Nraug Yaj Suab. Ces Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, Ub, yog hais tias neb paub hais tias nkauj Yeeb Laim nyob rau qhov twg tiag no, thov neb pab qhia nkauj Yeeb Laim qhov chaw rau kuv, es yog hais tias neb xav tau kev pab dab tsi no los kuv mam li mus pab kom tau neb. Ob tug noog oom vaj ntawd txawm teb ntua hais tias, Wb paub los mas, wb paub zoo hais tias nkauj Yeeb Laim thiab Nraug Nab nkawd nyob rau qhov twg, tab sis yuav tsum yog koj mus pab wb ua ntej tso, mas wb mam li coj koj kev mus qhia rau koj. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab thiaj li teb ntua rau ob tug noog oom vaj ntawd hais tias, Tau kawg, yog li ntawd neb xav kom kuv pab neb dab tsi, neb kav tsij hais los ntag. Ob tug noog oom vaj ntawd txawm teb hais tias, Vim wb muaj ob lub qe nyob rau puag saum huab tsua, mas twb yog hais tias muaj neeg siab phem los muab wb ob lub qe ntawd ua poob mus rau hauv qab nthu dej lawm. Nws poob tog mus rau hauv pas dej, wb mus muab tsis tau. Wb twb nrhiav neeg mus muab tau peb hnub no lawm los wb yeej nrhiav tsis tau ib tug neeg twg pab tau wb kiag li. Mas yog tias koj muaj tsab peev xwm mus pab muab tau wb ob lub qe los rau wb lawm ces wb mam li coj koj kev thiab mus qhia kiag rau koj ntag. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tau kawg, yog hais tias pab neb li ko xwb kuv tuaj yeem yuav pab neb ntag, neb kav tsij coj kuv mus. Ces ob tug noog oom vaj ntawd txawm ya loo los mus tsawm ntua rau puag tom Nraug Yaj Suab hauv ntej. Ob tug noog oom vaj no mas ob tug noog loj loj tag zog li. Thaum ntawd ob tug noog oom vaj ntawd txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Koj ob sab tes mas dai rau ntawm wb ob sab ko taw no na, es wb yuav coj koj ya mus mas peb thiaj li yuav mus txog sai. Ho yog hais tias koj yuav mus kev li no xwb no mas koj tseem yuav mus peb hnub diam mas koj thiaj li mam mus txog lauj. Nraug Yaj Suab thiaj li muab nws rab ntaj txib kiag rau tom nraub qaum. Nraug Yaj Suab thiaj li cev los nws ob sab tes los mus tuav kiag rau ntawm ob tug noog ntawm ob sab ko taw. Ces ob tug noog oom vaj ntawd txawm cia li ya plaws. Thaum ntawd ob tug noog oom vaj thiaj li muab Nraug Yaj Suab nqa hlo rau puag saum ib nta ntuj. Ob tug noog oom vaj ntawd thiaj li coj Nraug Yaj Suab mus ploj ntawm rau puag tim qab ntuj, mus txog ntua rau sab puag tid mas tsuas paub hais tias dej tsawg tsaj ces dawb pwb paug, ntws puag saum tej roob liab roob tsuas siab li siab, ho tsuas paub hais tias nag tshauv tshia tshis los mus xwb lauj. Lawv thiaj li txawm ya loo los mus txog ntua rau ntawm ib lub roob tsuas loj loj siab siab tag zog, mus txawb ntua rau puag saud. Ob tug hluas oos vag ntawd thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, wb ob lub qe ces poob no rau puag hauv lub pas dej loj loj puag hauv lawm. Mas yog li no wb yuav coj koj nqis mus kom txog rau puag hauv, es koj mus pab npo seb puas tau wb ob lub qe na. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tau kawg los mas. Lub sij hawm ntawd xwb ces nkawd txawm coj Nraug Yaj Suab ya nqis loo puag saum lub roob tsuas saud los txawb ntua rau hauv qab no. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm muab nws rab ntaj hle hlo rau puag tim ntug no. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm tib plhaw tsaus los mus ploj ntais rau hauv qab nthuv dej. Tib pliag zoj ntawd xwb ua ciav Nraug Yaj Suab tshwm plaws los. Nraug Yaj Suab txawm nqa hlo tau tib lub niag qe mas loj tsis loj, luaj nkaus li cov npas uas peb ncaws ncaws ntawd ntag. Lub sij hawm ntawd los ua rau khub niam txiv noog oos vag ntawd mas zoo siab heev li. Nraug Yaj Suab rov qab tib plhaw ploj ntais mus rau hauv qab nthuv dej, tib pliag zoj ntev loo, Nraug Yaj Suab nqa loo ib lub qe tawm plaws los lawm thiab lauj. Thaum ntawd ob tug noog oos vag ntawd thiaj li tau tag nrho nkawd ob lub qe rov qab los, ua rau nkawd mas zoo siab tsis txawj tag li. Nkawd thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Ub, tij laug, zaum no koj pab tau wb lawm tiag tiag li, mas wb zoo siab heev. Mas wb yuav qhia rau koj, koj thiaj li paub os tij laug os. Koj yog neeg yaj ceeb, koj tuaj txog rau peb teb peb chaw lawm mas, nyob rau peb lub teb chaws no mas peb yuav loj tshaj nej lawm na. Tiam sis yog thaum peb tawm tuaj txog rau nej sab yaj ceeb mas peb yuav me tshaj nej. Mas qhia rau koj paub hais tias cov tsiaj phem tsiaj tsiv mas muaj coob muaj ntau na tij laug. Tab sis txhob ntshai thiab txhob txhawj, wb muaj ib cev khaub ncaws uas wb twb khaws cia los mus ntev heev li wb tsis qhia rau leej twg paub. Koj pab tau wb ib zaug lawm, wb yuav muab cev khaub ncaws ntawd rau koj hnav. Mas thaum twg koj hnav cev khaub ncaws ntawd tag lawm mas koj muaj tsab peev xwm yuav ya tau zoo yam li tej huab tej cua, zoo yam li tej tsiaj tej txhu tej nas tej noog, thiab koj yuav yog ib tug muaj txuj ci thiab tshaj lij heev li, mas koj thiaj li yuav mus pab thiab cawm tau koj tus nkauj Yeeb Laim na. Tab sis txawm li cas los xij zoo li qhov wb qhia rau koj hais tias, nws twb los mus nyob luag ntuj mas yoog luag txuj lawm, koj yuav tsum tau xyuam xim thiab ceev faj tshaj plaws. Lub sij hawm ntawd xwb ces ob tug noog oos vag ntawd txawm cia li coj Nraug Yaj Suab ya loo los mus tsaws ntua rau puag saum ib lub roob tsuas loj loj siab siab tag zog. Ua ciav txawm pom dheev tus txiv noog ntawd ya loo mus rau puag tim ib lub qhov tsua, nqa tau kiag ib ce khaub ncaws mas ci nplag xwb ya loo los mus txog ntua, thiaj li muab cev khaub ncaws ntawd cev kiag mus rau Nraug Yaj Suab, thiab hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, koj yeej meem hnav cev khaub ncaws ntawm no es muab koj cev khaub ncaws ntawm ko hle pov tseg. Koj hnav cev khaub ncaws no tag mas koj thiaj li yuav muaj peev xwm ncig tau nyob rau hauv peb lub teb chaws no. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm muab cev khaub ncaws ntawd hloov tsuag tsuag tag nrho, yog ib ce khaub ncaws nplai uas zoo nkauj heev. Thaum ntawd khub niam txiv noog oos vag ntawd txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, zaum no koj muaj peev xwm ya tau nrog wb ua ke lawm thiab, koj sim sim seb zoo li cas. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm txav zog rau puag tom npoo tsua. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm tib plhaw no ua ciav nws lub cev mas sib kha xwb, nws txawm siv ya loo los mus txawb ntua rau puag hauv qab tsua lawm. Nraug Yaj Suab ntsia kiag tuaj mus rau puag saum hauv tsua, ces ib ncua muag nyob rau puag saum u, pom ob tug noog oos vag mas tseem nyob xauj xauj puag saum hauv tsua tuaj. Nraug Yaj Suab thiaj li xav zoj hais tias, Cia kuv tib plhaw ya plaws mus kom txog rau puag saud seb. Ua ciav Nraug Yaj Suab tib ntiag nws sab ko taw xwb nws txawm siv ya plaws lub cev sib kha, ya loo rov qab los mus txawb ntua rau puag saum lub hauv tsua lawm thiab. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab los txog ntua rau ntawd, Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais rau khub niam txiv noog oos vag no hais tias, Ub, zoo heev li. Neb cev khaub ncaws ntawd no mas muaj peev xwm ua rau kuv ya lub cev sib kha, thiab ua rau kuv muaj zog heev li lawm, ua neb tsaug ntau na. Tiam sis neb twb tsis tau qhia rau kuv hais tias ua li no Nkauj Yeeb Laim thiab tus nraug nab ntawd nkawd nyob rau qhov twg. Lub sij hawm thaum Nraug Yaj Suab hais li ntawd, ces ob tug noog oos vag ntawd thiaj li txawm taw tes thiab qhia rau Nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug na, koj ntsia puas pom ib ntsuas muag rau puag tim qab ntug ntsuab tid, lub roob loj loj siab siab dua ntais puag tid, tus dej tsawg tsag dawb paug puag tid. Lub roob ntawd ces txawm yog tus nab ntawd qhov chaw nyob ntag. Tiam sis ua ntej thaum koj yuav mus txog rau puag tid mas tseem muaj ntau yam ntau tsav cov tsiaj tsiv nyob thaiv koj kev tag, mas nws tsuas muaj ob txoj hau kev xwb. Txoj ib, ces yog koj nyiag kev hla thiab ya kom dhau lawv mus kom tag, es mus txeeb kom tau koj tus poj niam. Tab sis koj txwv tsis txhob pub rau leej twg paub kiag li. Yog tias thaum luag paub thiab luag ntes tau koj lawm, ces koj yuav tau raug lub txim hnyav heev li, thiab ntshe koj yuav tsis muaj hnub rov tau mus rau saum yaj lawm. Mas yog li ntawd qhov uas zoo tshaj txoj kev thib ob ntawd, mas koj yuav tsum tau mus nrog luag tham kom luag pom zoo thiab luag qhib kev rau koj. mas koj mam li hla dhau luag ntsis teb ntsis chaw mus xwb, mas koj thiaj li yuav tsis muaj lub txim dab tsi. Lub sij hawm ntawd thaum ob tug noog oov vaj tau qhia txoj ncauj ke tag mus rau Nraug Yaj Suab, Nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb rau ob tug noog oov vaj ntawd hais tias, Ua li ntawd nawb, zaum no kuv ua neb tsaug ntau uas neb pab qhia rau kuv, thiab neb kuj tseem muab neb lub tsho uas tshwj xeeb muab nws nqis rau kuv hnav lawm thiab. Cia kuv mus pab kom tau Nkauj Yeeb lawm tso, tom qab ntawd kuv mam li rov qab los cuag neb dua. Thaum Nraug Yaj Suab hais li ntawd tag, ces Nraug Yaj Suab thiaj li txawm muab hauv kev mus lawm. Lub sij hawm thaum Nraug Yaj Suab mus txog, ua ciav nyob rau ntawm ob sab pom muaj ob tug dej tsawg tsawg ntws si dawb paug. Nyob rau hauv nruab nrab txawm muaj ib lub tuam tsev nyob rau pem saum ib nta tsua. Thaum ntawd txawm pom muaj ib tug ntxhais hluas nkauj nws zaum ua paj ntaub nyob rau puag tom qab tsib taug. Lub sij hawm ntawd Nraug Yaj Suab thiaj li ya plaws mus txawb ntua rau pem saum ib nta tsua. Nws mus ntsais kiag nyob rau ntawm ib lub pob zeb thiaj li mam xauj tuaj no ua ciav tus ntxhais hluas nkauj uas nws tab tom ua paj ntaub nyob rau tod, ces txawm yog Nraug Yaj Suab tus me Nkauj Yeeb Laim xwb ntag los sav. Lub sij hawm ntawd xwb mas hnov Nraug Yaj Suab lub siab mas nrhiav nrov pig pig poog poog, hnov nws lub siab mas mob ib zaj ib zaj tuaj lawm xwb. Lub caij nyoog sij hawm ntawd kiag xwb Nraug Yaj Suab twb xav hais tias nws yuav tawm plaws mus saib zoo li cas no. Ua ciav Nraug Yaj Suab txawm hnov xyoob ntoo ua zog koog sab puag tid los. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab thiaj li nkaum hlo rau ntawm qab lub pob zeb ntawd, mam li xauj tuaj mus no, ua ciav pom tib tug nab mas loj li loj xwb. Thaum uas nws los txog ntua rau lub roob sab puag tid, ces tus nab loj loj ntawd txawm cia li yeem siv txia ntshis los yog ib tug tub hluas. Lub hnub nyoog ces nrog Nraug Yaj Suab sib nrawg nroos lawm thiab ntag. Ua cas nws txawm tib plhaw ya plaws txawb ntua rau puag tom npoo tsua, ncaj qha nqa tau ib co txiv hmab txiv ntoo luag ntxhi los txog ntua rau ntawm Nkauj Yeeb Laim. Ces nws txawm los mus zaum ntua rau ntawm Nkauj Yeeb Laim ib sab. Nws thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Koj niam, hnub no koj nyob ib hnub xaws paj ntaub xwb ntshe sab sab koj lawm pob. Los ntawm no es cia kuv pub txiv hmab txiv ntoo rau koj noj, tsam ib ntsis koj tshaib tshaib plab lawm. Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm cev loo nws sab tes mus so tsuag tsuag Nraug Nab cov fws tag nrho thiab teb ntua hais tias, Koj txiv, koj mus hauj lwm ib hnub no ntshe khwv khwv koj li lawm pob. Nraug Nab txawm teb hais tias, Tsis ua li cas thiab os koj niam, khwv me ntsis xwb. Thaum ntawd ces nkawd txawm muab cov txiv ntawd coj los mus de noj. Koj pub rau kuv noj los kuv ho pub rau koj noj thiab. Nraug Yaj Suab nyob rau puag sab puag tom no ntsia tuaj mus pom, ua ciav nkawd yuav txawj sib hlub tag npaum li no. Cas yuav ua rau Nraug Yaj Suab khib siab thiab nws mob siab tag npaum li ntawd. Nraug Yaj Suab thiaj li nyem hlo nws lub nrig tawv tawv, thiab thiaj li xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Nkauj Yeeb Laim yog ua li cas rau koj lawm thiab? Yuav tsum yog koj raug tus nyuag ntsej muag dab ntawm ko muab koj mooj tag lawm xwb, koj thiaj li tsis nco qab txog kuv lawm. Koj thiaj li vwm rau tus nyuag ntsej muag dab ntawm ko tag npaum li ntawd. Zaum no kuv mam li qhia hais tias, txoj kev uas tus ntsej muag dab phem ntawm ko tau ua, nws tsim nyog yuav tau txais dab tsi. Lub sij hawm ntawd kiag xwb, Nraug Yaj Suab txawm nkaum nkaum nyob rau ntawd mloog mloog to, tib pliag zoj xwb, ces ua ciav txawm nrog nkawd sib tham hais tias, Ab koj niam, tej zaum ib pliag no xwb ces kuv yuav tawm rov qab mus yos dua lawm thiab. Mas tej zaum kuv yuav mus li ib chim tsaus ntuj mas kuv mam li los na. Koj nyob tsev no ces koj ua paj ntaub twj ywm ntawm no xwb os, tsis txhob mus qhov twg. Nkauj Yeeb Laim txawm teb rau Nraug Nab hais tias, Ua li ntawd los mas Nraug Nab, yog hais tias koj rov qab mus hauj lwm dua no ces ua zoo saib na, mus tsuag tsuag koj ho los. Nraug Nab txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas koj niam. Thaum ntawd kiag xwb, Nraug Yaj Suab twb hnov nkawd sib tham tag lawm. Ces Nraug Yaj Suab txawm nkaum twj ywm thiab tos kom ib pliag Nraug Nab khiav mus tso, Nraug Yaj Suab mam li tawm mus ntsib mus cuag Nkauj Yeeb Laim xwb. Ces txawm nyob tos tos tib pliag zoj ntawd xwb, ua ciav Nraug Nab txawm tib plhaw nqis plhuav ntawd rau puag hauv qab tsua. Ua cas txawm cia li pom tib tug nab mas loj li loj xwb, cia li xaub xuav taug dej nqis hav ntawd rau puag nram ub lawm. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab pom hais tias Nraug Nab nws twb mus lawm no, Nkauj Yeeb Laim tseem tab tom ua paj ntaub rau puag tod, ces nws tab tom muab nws cov paj ntaub khaws tsuag tsuag tab tom sawv tsees. Nraug Yaj Suab thiaj li tib plhaw ya plaws txawb ntua thaiv kiag Nkauj Yeeb Laim hauv kev. Nkauj Yeeb Laim ceeb ib plhaw ntsia dheev no, ua ciav Nraug Yaj Suab twb los mus sawv nyob rau ntawm Nkauj Yeeb Laim ib sab lawm. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog no nyob rau hauv Nkauj Yeeb Laim lub siab, ces nws twb hloov tag txhua yam txhua tsav twb tsis zoo li qub lawm. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab thiaj li khiav sa ntws los mus qawm liag Nkauj Yeeb Laim, ua kua muag ntws si. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm tsa ncauj hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, ua li cas kuv yuav nco koj ua luaj li? Koj nyob rau ntawm no xwb los sav, tus ntsej muag dab ntawd coj koj los ntawm no lawm puas yog? Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm muab Nraug Yaj Suab tshem kiag. Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, yog koj los, koj tsis txhob ua li no rau kuv, vim hais tias lub sij hawm tam sim no kuv twb muaj txiv muaj cuab muaj yig tag lawm, thiab kuv twb tsis yog ib tug nkauj xwb zoo li yav tag dhau los lawm os. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, yog ua li cas rau koj tag lawm? Ib txwm koj twb hais tias koj hlub kuv xwb, txawm yuav tuag pes tsawg tiam los koj yeej yuav tsum nyob tos kuv xwb no ne, tsis yog los? Ua li cas hnub no koj thiaj li hais li koj rau kuv lawm thiab? Nkauj Yeeb Laim txawm teb rau Nraug Yaj Suab hais tias, Thov txim nawb Nraug Yaj Suab, yav tag dhau los kuv yeej hais li ntawd rau koj lawm tiag los mas, tiam sis vim hais tias hnub no kuv twb los muaj cuab muaj yim lawm, es kuv yuav nrog koj rov qab tsis tau, es koj tsis txhob tuaj li no lawm, tsam ib ntsis kuv tus txiv los txog, ces thaum ntawd nws ho yuav ua kub ua tsim rau koj thiab. Koj puas paub hais tias Nraug Nab nws yog ib tug nab uas loj thiab muaj hwj chim muaj txuj ci tshaj plaws li, koj yeej tsis yeej nws ib zaug. Xam pom hais tias koj thiab kuv wb kev nyo nkauj yog nraug keev sib paub los dua, es koj cia li rov qab xwb. Thaum ntawd ua rau Nraug Yaj Suab tu siab heev, xav tsis txog hais tias hnub no tau rov qab ntsib Nkauj Yeeb Laim, es cov lus uas Nraug Yaj Suab tau txais tsuas yog tib co lus ntiab kom Nraug Yaj Suab rov qab xwb. Txawm li ntawd los Nraug Yaj Suab tseem rub lub siab ntev. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm tuav kiag Nkauj Yeeb Laim sab tes. Nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, kuv paub hais tias koj yuav tsum yog raug tus nraug nab ntawd muab koj mooj tag lawm xwb, koj thiaj li ua li no rau kuv lawm. Kuv tsis ntseeg hais tias koj yuav tsis hlub kuv. Koj yog tus uas hlub kuv tshaj plaws, lub ntiaj teb no tsis muaj leej twg uas koj yuav hlub tshaj kuv lawm. Koj tej lus koj keev hais rau kuv, kuv yeej nco ntsoov thiab cim ntsoov cia. Thaum ntawd ces Nraug Yaj Suab thiaj li txawm los ntsiag nkaus tuav kiag Nkauj Yeeb Laim sab tes, cab kiag Nkauj Yeeb Laim mus no. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim thiaj li tib ntiag ua rau Nkauj Yeeb Laim sab tes plam plhuav. Nkauj Yeeb Laim thiaj li rho ib ncuav pias rau Nraug Yaj Suab, ua rau Nraug Yaj Suab fee hlo rau sab tod. Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm hais rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, kuv twb hais rau koj hais tias kuv muaj txiv lawm, kuv yuav nrog koj rov qab tsis tau no. Ua li koj lub pob ntseg lag lawm los ua cas koj tsis hnov lus li? Los yog hais tias koj tsis paub tsis nkag siab tej lus uas kuv hais rau koj li na los? Nraug Yaj Suab ua kua muag teev yees ntws si. Nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, ua li cas hnub no koj muaj peev xwm ntaus tau kuv lawm tiag? Ua cas koj twb hais tias koj hlub kuv heev, hnub no ua cas koj yuav txawv deb ua luaj li lawm? Hnub no koj los nyob luag ntuj es koj yoog luag txuj lawm tiag tiag li os yog? Nkauj Yeeb Laim txawm teb ntua thiab hais ntxiv hais tias, txawm kuv yuav nyob luag ntuj yoog luag txuj, txawm kuv yuav zoo li cas los xij ntawm kuv, es koj tsis txhob tuaj hais kuv lawm. Kuv twb muaj cuab muaj yig tag lawm na, es kuv yuav ua li cas khiav nrog koj mus? Koj puas paub hais tias ib tug neeg muaj txiv lawm no, cia li khiav nrog luag nraug mus lawm, nws txoj kev txhaum yog dab tsi? Nraug Yaj Suab thiaj li teb ntua hais tias, koj yog kuv tus, koj tsis yog tus ntsej muag nab ntawd tus. Kuv thiaj li yog tus neeg koj hlub, kuv thiaj li yog koj tus txiv. Tsuas yog hais tias nws tuaj txeeb tuaj coj koj ntawm kuv mus lawm xwb, mas nws ua tsis ncaj ncees rau wb lawm. Tam sim no koj tseem raug tus ntsej muag dab ntawd cov txuj ci, koj thiaj li tsis nco qab tag txhua yam txhua tsav lawm xwb. Koj cia li nrog kuv mus tam sim no, kuv tsis ntseeg hais tias koj yuav tsis hlub kuv. Thaum ntawd ces nkawd ob leeg txawm sib chua sib chua li ntawd, ua cas Nraug Nab txawm ya loo los mus txawb ntua rau tod. Nraug Nab thiaj li ncaj qha los thiab hais kiag hais tias, koj cia li tso kuv tus poj niam tam sim no. Koj puas paub hais tias koj tab tom ua dab tsi? Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nraug Yaj Suab tseem tuav rawv Nkauj Yeeb Laim sab tes, ntsia rheev no ua ciav Nraug Nab twb los mus txog ntua rau ntawd lawm. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm tib ntiag ua rau sab tes plam plhuav. Nkauj Yeeb Laim thiaj li khiav si mus rau puag tom Nraug Nab mus txog ntua nws qawm liaj Nraug Nab xwb. Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm hais rau Nraug Nab hais tias, Nraug Nab, pab kuv thiab os, kuv ntshai dhau li lawm. Lub sij hawm ntawd mas haj yam ua rau Nraug Yaj Suab tu siab, thiab haj yam ua rau Nraug Yaj Suab mob siab chim siab lawm xwb. Nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Nraug Nab hais tias, Nraug Nab, ua li cas koj yuav siab phem tag npaum li koj? Koj yeej paub ntsoov hais tias Nkauj Yeeb Laim yog kuv tus hluas nkauj, ua li cas koj tseem tuaj nyiag coj nws los mus yuav lawm thiab? Koj puas paub hais tias koj ua rau kuv chim siab rau koj npaum li cas? Hnub no kuv tuaj ntawm no yog kuv yuav tuaj coj tus neeg kuv hlub rov qab. Lub sij hawm thaum Nraug Yaj Suab hais li ntawd tag nrho mus rau Nraug Nab, Nraug Nab thiaj li txawm teb ntua rau Nraug Yaj Suab hais tias, luag tej laus piv txoj lus hais tias leej twg npab ncab yog leej twg nyab, leej twg npab ntev yog leej twg sev. Yog li no kuv thiaj li tau ua npab ncab kom Nkauj Yeeb Laim los ua kuv nyab lawm xwb. Hnub no nws twb yog kuv poj kuv sev lawm ua cas koj tseem yuav tuaj tsim kev kub ntxhov tuaj thab plaub li ko thiab? Koj puas paub hais tias koj tuaj poob rau leej twg lub ntuj lawm? Zaum no koj muaj taw tuaj koj yuav tsum muaj taw rov. Nraug Yaj Suab thiaj li teb ntua rov qab hais tias, Zoo heev li, kuv twb npaj siab tuaj lawm, kuv yeej tsis npaj siab qhov yuav rov qab kiag li. Hnub no koj thiab kuv wb ib tug yuav tsum tuag xwb xwb mas thiaj li tag. Thaum ntawd Nraug Nab thiaj li lug ib suab nrov nrov. Nraug Nab thiaj li teb ntua hais tias, Zoo kawg nkaus li, koj yog ib tug txiv neej yawg tiag muaj peev xwm, kuv thov qhuas koj. Thaum ntawd Nraug Nab txawm tig los mus hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Koj niam, koj kav tsij mus nkaum nyob rau hauv tsev tso. Lub sij hawm ntawd kiag xwb ces Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm nkag mus rau hauv lub tsev lawm. Thaum ntawd Nraug Nab thiaj li zam zis los mus rau ntawm Nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab thiab Nraug Nab nkawd thiaj li sib zam zis ya loo tuaj mus sib ntaus sib tua. Nkawd sib ntaus ob peb teg nyob rau puag saum lub tsev saud. Nraug Nab saib zoj yog hais tias sib ntaus ntawm no xwb ib pliag, ces yuav ua rau tej vaj tej tse ntawm no puas ntsoog. Tsis tas li ntawd xwb los ntshe yuav ua rau Nkauj Yeeb Laim ntshai thiab ceeb. Thaum ntawd Nraug Nab thiaj li hais kiag rau Nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, yog koj heev diam no sim rau kuv qab los seb. Thaum ntawd Nraug Nab thiaj li ya plaws ua ntej lawm, ces Nraug Yaj Suab thiaj li tib plhaw ya lawv liag Nraug Nab qab lawm thiab ntag. Nkawd ob leeg thiaj li ya plaws mus txawb ntua rau ntawm ib lub roob mas muaj pob zeb pob ca, thiab yog ib lub roob uas tsaus nti xwb. Nkawd ob leeg ntses dheev rau ob sab cua mas tuaj fi ntws nplawm ntxiag txias zias. Nkawd ob leeg ib leeg tuav rawv ib rab ntaj rau ntawm tes. Nraug Yaj Suab rab ntaj mas ci ntsuab xiab xwb, ho nyob li ntawm Nraug Nab rab ntaj mas ci liab ploog. Nkawd thiaj li nqa loo nkawd ob rab ntaj tib plhaw tuaj mus sib tim ntaj rau puag saum nruab ntug, mas ua rau lub ntuj mas nrov nreeg daws xob laim pes tsiav, uas yog nkawd siv nkawd cov txuj ci coj los mus sib tawm tsam sib tim muaj ceem heev. Nkawd ob leeg los mus sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo los yeej tsis muaj tus yeej tus swb li lauj. Lub caij nyoog sij hawm ntawd xwb, Nraug Yaj Suab thiaj li ua kiag ib lub txuj ci, ya plaws tua tib teg nrov poog ntob nkaus rau Nraug Nab hauv siab, ua rau Nraug Nab pov rheev nrov lam rau puag nram tiaj. Nraug Nab sawv tsees ntuav kiag tau ib pag ntshav, muab nws rab ntaj coj los txheem kiag rau ntawm hauv ntej. Thaum Nraug Yaj Suab tib plhaw ya loo tuaj, Nraug Nab thiaj li tib plhaw hauv no ncaws tib teg cug nkaus nrov nphooj rau Nraug Yaj Suab hauv siab, ua rau Nraug Yaj Suab ya plaws dhau plaws ntawm ib lub roob rau sab puag nraud, nrov poog rau puag nram tiaj lawm thiab, xa ua rau Nraug Yaj Suab ces ntuav ntshav qhi lawm thiab ntag. Nkawd ob leeg ces sib nrawg nroos, koj ntaus raug kuv los kuv yeej ntaus raug koj, kuv raug mob lawm los koj yeej raug sab li thiab ntag. Lub sij hawm ntawd kiag xwb Nraug Nab thiaj li txia ntshis tau tib tug nab mas loj li loj xwb, nplai mas ci hob hov tib tug siab tsis siab quaj ntxhe lawj ya loo tuaj. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab thiaj li khoov ntshis txia ntshis tau tib tug dav mas loj tsis loj thiab ntag, nthuav kiag nws ob sab tis ces ntxoov nyoj xwb ya plaws rau puag saum nruab ntug. Tus dav thiaj li ya loo los mus ntsiab nkaus tau tus nab. Thaum ntawd tus dav ntsiab nkaus tau tus nab lub caj dab thiab nws lub duav lawm. Tus nab siv zog nti npaum li cas los yeej nti tsis dim li lawm ntag. Thaum ntawd tus dav tseem tshuav nws lub qhov ncauj, vim hais tias tus nab mas nws tsuas muaj nws yav ko tw thiab nws lub taub hau xwb, uas yuav los mus tawm tsam nws tus yeeb ncuab. Tiam sis tus dav no mas nws muaj nws ob sab ko taw, muaj cov rau tes rau taw uas ntse heev li. Tsis tas li ntawd xwb, ib qho tshwj xeeb tshaj mas tus dav nws muaj nws tus kaus ncauj uas ntse thiab tshab li heev. Thaum ntawd tus dav thiaj li siv nws tus kaus ncauj los mus tom los mus thom rau tus nab lub taub hau. Tus dav thiaj li siv siv zog ntsiab nkaus tau tus nab lub duav, muab tus kaus ncauj thom thiab txiav muab dua ua rau tus nab tu nrho ob yav. Tus dav ya plaws rau puag saum nruab ntug thiaj li txawm muab tus nab tso plhuav. Tib tug nab mas loj tsis loj tu nrho ob yav cia li poob nrov poog rau hauv av. Ces tus nab tus ko tw cia li nplawm nplawm tib pliag zog, tus nab thiaj li tau tuag lawm. Lub caij nyoog sij hawm ntawd xwb tus dav ya plaws los mus txawb ntua rau sab puag tim no, txia ntshis rov los yog Nraug Yaj Suab lub cev txhos caug ntua rau hauv av, ntuav ntshav qhi lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Nraug Yaj Suab los yeej yog hais tias sab kawg nkaus li, vim Nraug Yaj Suab yeej tau raug tus nab ntawm no muab Nraug Yaj Suab nplawm raug sab heev li, tab sis txhawm rau tus neeg nws hlub. Yog li no, tus neeg phem ntawm no Nraug Yaj Suab thiaj li txiav txim siab muab tua pov tseg lawm. Thaum Nraug Nab twb tuag lawm lauj, nyob li ntawm Nkauj Yeeb Laim, Nraug Nab tuag kiag lawm xwb ces Nkauj Yeeb Laim txawm zoo yam li uas yus cia li xeev plhawv es nco qab tag nrho txhua yam txhua tsav. Hnov Nkauj Yeeb Laim lub siab mob kub lug, ua li cas kuv ho nyob rau ntawm no, ua li cas kuv yuav nco Nraug Yaj Suab ua luaj li no? Lub sij hawm no es Nraug Yaj Suab nyob rau qhov twg lawm? Tsam ib me ntsis es Nraug Nab muab Nraug Yaj Suab tua tuag lawm ne kuv yuav ua li cas no? Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim ces txhawj li txhawj xwb, ho nws lub siab mas dhia rau pig pig poog poog. Lub caij nyoog sij hawm ntawd Nkauj Yeeb Laim txhawj txhawj ces nws twb tsis nyob rau sab hauv tsev. Nkauj Yeeb Laim tawm tuaj nyob rau ntawm qab tsib taug taw tw pem taw tw nrad, thov lub ntuj thov lub teb pab tag zaj tag zog kom nrau Yaj Suab muaj yeej, es nrau Yaj Suab rov qab los xwb. Tib pliag zoj ntawd xwb os, ntsia kiag rau puag tim qab ntug ua ciav pom tib tug da dub mas loj tsis loj, ntxuaj tis mas nrov voog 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 ua ntuj mas tsaus nti ib tog zuj zus tuaj lawm xwb. Ua cas ya plaws los mus txawb ntua rau puag tom npoo tsua no txawm sib txia ntshis los yog nraug Yaj Suab lub cev lawm. Nkauj Yeeb Laim pom dheev nraug Yaj Suab xwb, nws thiaj li tso sa ntws khiav sa lam sab puag tom no mus qawm liag nraug Yaj Suab. Nws quaj dhi ua lub kua muag ntws si, thiaj li txawm qawm liag nraug Yaj Suab ruaj ruaj thiab hais rau nraug Yaj Suab hais tias, Nraug Yaj Suab, ua li cas kuv yuav nco koj tag npaum li no? Koj tsis txhob khiav kuv mus, thov koj coj kuv nrog koj mus thiab. Kuv nco thiab hlub koj heev li os nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab thiaj li zoo siab hlo cev hlo nws sab tes los mus qawm liag Nkauj Yeeb Laim. Nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, ua li cas rau koj lawm, puas tas koj twb tsoo li no ne? Ua li cas zaum no es koj hais li koj rau kuv lawm thiab? Nraug Yaj Suab hais li ntawd tag, Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm quaj quaj. Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm teb rau nraug Yaj Suab hais tias, Kuv tsis paub, tab sis kuv paub hais tias lub sij hawm tam sim no kuv hlub thiab kuv nco koj heev li. Lub sij hawm ntawd nraug Yaj Suab thiaj li paub hais tias yeej yog lawm tiag, yuav tsum yog hais tias Nkauj Yeeb Laim raug tus hluas nraug nab ntawm no nws cov txuj ci khawv koob lawm xwb. Tab sis vim tus hluas nraug nab no tuag lawm, nws tej txuj ci khawv koob ntawd thim tag, ces Nkauj Yeeb Laim thiaj li xeev rov qab los lawm. Sij hawm ntawd ua rau nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd zoo zoo siab. Nraug Yaj Suab thiaj li tuav kiag Nkauj Yeeb Laim sab tes, cev hlo nws ib sab tes mus so Nkauj Yeeb Laim cov kua muag ntawm nws sab plhu. Nraug Yaj Suab txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, koj puas paub kuv nco thiab kuv txhawj koj hlub koj npaum li cas? Kuv tuaj ntawm no yog tuaj pab koj thiab yuav tuaj coj koj rov qab xwb. Sij hawm tam sim no kuv twb muab tus nyuag ntsej muag dab phem ntawd tua tuag lawm, es los kuv tuav koj tes wb yuav rov qab os. Nkauj Yeeb Laim txawm teb luag ntxhi rau nraug Yaj Suab hais tias, Ua li ntawd nraug Yaj Suab, hnub no koj tuaj txog lawm ces kuv yuav nrog koj rov, es kuv yuav tsis nyob rau thaj chaw ntawm no lawm mog. Nraug Yaj Suab zoo siab heev thiaj li nco nco hau thiab thiaj li teb rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Ua li ntawd Nkauj Yeeb Laim, kuv yuav coj koj nrog kuv mus. Txij no mus rau yav tom ntej kuv yuav tsis cia kom zoo li no ntxiv lawm, kuv mam li saib xyuas koj kom zoo. Nraug Yaj Suab txawm tuav kiag Nkauj Yeeb Laim sab tes, coj Nkauj Yeeb Laim nqis puag saum lub tuam tsev nyob rau puag saum ib nta tsua ntawm tus liaj tsawg tsag nqis los mus txog rau puag hauv qab tsua no, ces nkawd thiaj li muab hauv kev los mus lawm xwb. Nyob li ntawd nraug Yaj Suab nws muaj txuj muaj ci thiab nws ya tau, tiam sis vim hais tias Nkauj Yeeb Laim nws tsuas yog ib tug tib neeg nrog pes dig xwb, nws tsis muaj txuj muaj ci dab tsi nws ya tsis tau. Nraug Yaj Suab thiaj li tau tuav Nkauj Yeeb Laim taug kev los mus. Nkawd los mus ib chim ntev zoj, Nkauj Yeeb Laim sab sab nws mus tsis tau. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, yog ua li cas rau koj lawm? Nkauj Yeeb Laim txawm teb hais tias, Ab nraug Yaj Suab, xyov yog ua li cas rau kuv li lawm tiag. Ua li cas kuv cia li sab sab mus tsis tau kev li lawm? Thaum ntawd nraug Yaj Suab txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, yog hais tias sab sab koj thiab koj mus tsis tau kev no ces los kuv ev koj es wb mam li mus. Thaum ntawd nraug Yaj Suab txawm los mus nyo kiag nraub qaum rau ntawm hauv ntej, ces Nkauj Yeeb Laim txawm nce kiag, nraug Yaj Suab thiaj li tau ev kiag Nkauj Yeeb Laim rau tom nraub qaum. Nkawd thiaj li sib tham luag ntxhawb ntxhi taug kev ua ke los mus lawm. Hnub ntawd nkawd ob leeg twb los los ib hnub twb yuav tsaus ntuj lawm, ces nkawd kuj txawm los txog rau ntawm ib lub hav zoov muaj ib lub pob tsuas loj loj tag zog li. Nyob rau hauv lub qab tsuas hauv txawm khoob tau ib lub qhov. Thaum ntawd nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab zoo yam li lub ntuj los yuav los nag, ces cia wb mus so thiab mus nkaum nyob rau hauv lub qab tsuas hauv tso, Wb mus pw nyob rau hauv ib hmos es kaj ntug tag kis wb mam li mus txuas ntxiv yom. Nkauj Yeeb Laim txawm teb hais tias, Ua li ntawd los mas nraug Yaj Suab. Ces nraug Yaj Suab txawm ev Nkauj Yeeb Laim los yuav luag txog rau hauv lub qab tsuas hauv. Ua cas zoo yam li pob zeb mas nim poob cuag tsi sab puag saud los, ua rau nraug Yaj Suab nkawd ob leeg thiaj li mam nres rheev. Nraug Yaj Suab thiaj li xav zoj hais tias, Ab, ua cas lub niag pob tsuas no yuav txawv ua luaj li thiab ne? Nraug Yaj Suab mam li ua tib zoo ntsia rau hauv lub niag qab tsuas hauv no, ua ciav txawm tuaj ob tug niag kaus pob zeb zoo yam li ob tug kaus tsov. Nraug Yaj Suab txawm xav hais tias, Ab, ua li cas lub niag qab tsuas no txawm txawv sub, zoo li tib lub niag taub hau tsov sub laiv, zoo yam li nws tab tom tsuas ncauj u sub. Nraug Yaj Suab mam li ua tib zoo xam hauv lub qab tsuas no mus rau puag saum hauv tsuas. Ua cas lub sij hawm ntawd kiag xwb nraug Yaj Suab nkawd mam li pom rheev nyob rau puag saum lub hauv tsua saum ntej saud txawm qhib plho ob lub qhov muag loj tsis loj hlaws tsis hlaws. Tib tug tsov mas loj tsis loj, yog tus tsov tab tom tsuas nws lub qhov ncauj loj loj. Tos thaum twg yog nraug Yaj Suab nkawd nkag plaws mus rau hauv lub qhov ncauj ces nws cia li qhaws kiag qhov ncauj muab nraug Yaj Suab nkawd noj nqos lawm xwb no. Nraug Yaj Suab pom rheev li ntawd ces nkawd ob leeg thiaj li thaub qab ncho. Ub, ntawm no tsis yog lub qab tsuas los sav, yog tib tug niag tsov tab tom tsuas ncauj u xwb. Thooj txhij lub caij lub nyoog sij hawm ntawd xwb tus tsov paub kiag hais tias, Ub, zaum no mas nraug Yaj Suab nkawd paub lawm lauj. Tus tsov thiaj li sawv tsees tib tug loj tsis loj siab tsis siab tseem siab tshaj cov ntsis ntoo ntawd rau puag saum ub lawm thiab. Nraug Yaj Suab saib zoj tus tsov no loj dhau ntshe yuav tawm tsam tsis tau. Ces nraug Yaj Suab thiaj li ev kiag Nkauj Yeeb Laim nkawd ob leeg thiaj li khiav tawm plaws ntawm lub roob ntawd mus. Tus tsov loj heev li thiab nws plhaw tau deb muaj ceem heev. Tus tsov caum nkawd qab los mus mas tsuas paub hais tias nrov vig vig voog voog. Tus tsov twb plhaw tuaj mus thaiv nkaus nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd hauv ntej. Nyooj lawg ntxi kaug nyag sawv tib tug mas siab tsis siab. Nraug Yaj Suab thiaj li hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Tsis tau lawm lauj Nkauj Yeeb Laim lauj, cia kuv nrog tus tsov ntawm no tawm tsam tso, koj mus nkaum nyob rau puag tom lub qab zeb tod tos kuv nawb. Nkauj Yeeb Laim thiaj li khiav ib sab mus nkaum kiag nyob rau puag tom lub qab zeb. Nraug Yaj Suab thiaj li rho hlawv nrab ntaj tib plhaw rau puag saum nruab ntug. Tus tsov lub qhov ncauj mas tsuas paub hais tias tsuas u lawv liag nraug Yaj Suab rau puag saud xwb. Nraug Yaj Suab ya los mus rau puag saud, nraug Yaj Suab txawb ntua tib tag nkaug nws rab ntaj tuaj mus, ntaub nkaus rau tus tsov ntawd lub xwb qwb. Tiam sis vim tus tsov ntawm no mas loj dhau li lawm, tus tsov thiab tus dav dub nkawd thiaj li tau sib mos sib tog mas muaj ceem heev. Tiam sis vim tus tsov mas nws tseem muaj ob tes ob taw thiab siv nrog rau nws lub qhov ncauj, nws tseem muaj plaub tsib yam cuab yeej lawm thiab. Yog li no lub caij nyoog sij hawm ntawd tus tsov thiaj li txawm nplawm thiab npuaj tib tag ua rau tus dav dub ya plaws poob nrov poog rau sab puag lub roob puag tid, ua rau xyoob ntoo mas lwj ntsoog ntxawg, pob zeb pob tsuas mas pob cuag tsi. Tus tsov tib plhaw ya loo sab puag tim no tuaj, ces tus dav dub thiaj li nqa loo ib lub hauv roob loj loj ya plaws rau puag saum nruab ntug tso plhuav. Lub hauv roob ntawd ya loo tib tag los mus ntuj tswm ua rau tus tsov txhoj caug ntua rau hauv av ua nws av mas zom tob li tob. Txawm npaum li ntawd los tus tsov yeej tsis tuag li thiab ntag. Tus tsov thiaj li tib ntiag tib tag tawm plaws sab hauv tuaj ua rau lub pob zeb lub roob ntawd mas tawg ntsoog ntxawg. Tus tsov ya ntxiag tuaj tib npuaj xwb ua rau tus dav dub ya loo kis lua poob nrov poog rau puag tid lawm thiab. Thaum ntawd kiag xwb tus tsov thiaj li tsuj av mas nrov pig pig poog poog zam zis los mus rau ntawm Nkauj Yeeb Laim. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim saib zoj, Ub, tsis tau lauj, tus tsov tab tom los rau ntawm kuv lawm. Yog kuv tsis khiav ces ntshe tus tsov kawg muab kuv noj xwb xwb li ntag. Thaum ntawd Nkauj Yeeb Laim thiaj li txawm sawv tsees muab hauv kev khiav mus rau tom hauv ntej. Lub sij hawm ntawd tus tsov mas plhaw cuam ya siab tsis siab raws Nkauj Yeeb Laim qab tuaj mus. Zoo hais tias lub sij hawm thaum tus tsov tuaj yuav luag txog rau ntawd, ces kuj txawm muaj ob tug noog oos vag loj loj tag zog, ya nqis plhuav puag saum nruab ntug los mus ntsiab nkaus thiab tuav nkaus tau Nkauj Yeeb Laim ob sab tes, nqa hlo Nkauj Yeeb Laim ya plaws rau puag saum nruab ntug lawm. Nraug Yaj Suab uas yog tus dav dub ntsia pom rheev ob tug noog oos vag twb los mus pab coj Nkauj Yeeb Laim khiav ya tawm ntawm thaj chaw ntawm no mus. Nraug Yaj Suab thiaj li ya plaws puag tid los, ua ciav txawm pom tus dav ntawd ib sab ko taw tuav rawv ib rab ntaj mas nplaim ntsuab xiab xwb. Nkaug sab puag tid tuaj mas muaj ceem muaj ceem, tus tsov yeej tsis tau ntshai hlo li thiab ntag. Tus tsov thiaj li cug loo sab hauv no ya loo cuab ceem tib plhaw tib teg ya loo mus. Thaum ntawd tus dav dub thiaj li rho nws rab ntaj tua tuag tib teg ua rau tus tsov lub taub hau muaj peev xwm phua rhe ti nkaus rau puag nram ko tw, ua rau tus tsov lub cev txawm cia li phua rhe ob sab, poob kiv lua nrov poog mus rau hauv av, ua rau tus tsov lub cev ces tawg tag ua pob zeb rau qhov txhia chaw puv nkwb nkaus. Txij ntua li thaum ntawd los ces tus tsov no lub cev, lub pob zeb poob mus txog rau qhov twg luaj li cas, ces nws tsuas txia tau los ua tus tsov luaj li ntawd lawm xwb. Thaum tus tsov loj loj no lub cev poob los mus ntuj rau hauv av, es ua pob zeb dhia mus rau qhov txhia chaw, ces thiaj li tau tib co tsov me me lawm xwb. Thaum nraug Yaj Suab los mus txawb ntua rau hauv no, nraug Yaj Suab tseem loj tshaj cov tsov ntawd lawm thiab, thiaj li ua rau cov tsov ntawd no ntshai ces cov tsov ntawd thiaj li khiav mus tag, lawv thiaj li tsis muaj cuab kav yuav los mus thab nraug Yaj Suab lawm. Nraug Yaj Suab thiaj li tib plhaw ya plaws rau puag saum nruab ntug, ya lawv liag khub niam txiv Oos Vaj nkawd qab lawm thiab. Lawv thiaj li ya loo los mus tsaws ntua rau puag tim ib lub roob loj loj siab siab tag zog. Thaum nraug Yaj Suab los txog ntua txawb ntua rau ntawd, ces Nkauj Yeeb Lais thiaj li khiav si los mus qawm liag nraug Yaj Suab. Lub sij hawm ntawd ua rau Nkauj Yeeb Lais mas zoo siab heev li. Nraug Yaj Suab tsis ua li cas nws rov qab los txog lawm. Ces khub niam txiv noog Oos Vaj ntawd thiaj li txawm hais rau nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, zaum no muaj txoj hmoov zoo koj coj tau niam tij los lawm tiag. Ces wb yuav pab xa neb rov qab es neb thiaj li paub txoj ncauj kev rov qab nawb. Nraug Yaj Suab thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas ob tug kwv, li cas los ntshe yuav tau thov nej lub dag lub zog pab lawm thiab nawb. Thaum ntawd nkawd txawm teb rau nraug Yaj Suab hais tias, Tsis ua li cas tij laug, vim koj twb yog ib tug neeg muaj txiaj ntsig rau wb lawm, cia wb mam li pab kom tau neb thiab. Lub caij nyoog sij hawm ntawd xwb os, khub niam txiv noog Oos Vaj no nkawd thiaj li tau coj nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Lais nkawd kev rov qab los mus txog rau ntawm lub ncauj qho yuav tawm rov qab los mus rau sab saum yaj no. Lub sij hawm ntawd ces khub niam txiv noog Oos Vaj no thiaj li txawm tau hais rau nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, ces khaub ncaws uas koj hnav ntawm ko yog thaum koj tawm tau mus rau saum yaj ceeb lawm, ces nws yuav yog ib ce khaub ncaws nrog pes dig lawm xwb, nws yuav tsis muaj txuj muaj ci dab tsi lawm na. Vim ces khaub ncaws ntawm no mas nws tsuas siv tau nyob rau hauv lub ntuj lub teb chaws no xwb. Yog hais tias nws tawm mus rau lwm lub ntuj lawm ces nws tsuas yog ib ce khaub ncaws nrog dig lawm xwb. Qhia rau koj tij laug paub es koj thiaj li paub siv nws xwb mog. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd, tsis ua li cas, tsuas yog hais tias wb rov tawm tau mus rau saum wb teb wb chaw xwb, qhov ntawd no yeej yog ib qho uas zoo siab tshaj plaws lawm. Ces lub sij hawm ntawd lauj, khub niam txiv noog Oos Vaj ntawd nkawd thiaj li txawm ua tsuag tsuag nkawd cov txuj ci, ua cas txawm cia li zoo yam li ib lub qhov rooj qhib plho ntag. Thaum ntawd nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd thiaj li hais rau khub niam txiv noog Oos Vaj ntawd hais tias, Wb yuav mus lawm, yog muaj sij hawm tom ntej no seb peb puas rov tau sib ntsib. Yog neb rov tawm tuaj txog rau saum peb yaj ceeb los, neb ho tuaj saib wb thiab. Khub niam txiv noog Oos Vaj no thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd los mas tij laug thiab niam tij, mus no ces ua zoo saib nawb. Nraug Yaj Suab thiaj li tuav kiag Nkauj Yeeb Laim sab tes, ces nkawd thiaj li rov tawm plaws mus rau saum yaj ceeb lawm. Lub sij hawm dhau los mus tau ntau lub xyoo tom qab no, khub niam txiv noog Oos Vaj ntawd nkawd thiaj li xav tawm tuaj mus rau saum yaj ceeb, tuaj mus nrhiav seb ua li puas ntsib thiab puas pom hais tias nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd mus nyob zoo li cas lawm. Thaum nkawd rov tawm tuaj txog rau sab saum yaj ceeb no, ces ua cas nkawd txawm cia li yog ob tug noog Oos Vaj tsis loj lawm, cia li yog ob tug noog Oos Vaj me me, tsis muaj tsab peev xwm yuav nqa tau tib neeg ya rau puag saum nruab ntug li yav tas dhau los lawm. Lub caij lub nyoog sij hawm ntawd xwb, khub niam txiv noog Oos Vaj no nkawd tawm los mus txog rau sab saum yaj no, ces nkawd txawm cia li rov qab tsis tau mus rau hauv nkawd teb nkawd chaw li lawm. Nkawd thiaj li tau nyob rau sab saum yaj no ua kab ua noog li lawm xwb. Ho yuav tig rov qab los mus tham txog rau ntawm nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd. Lub sij hawm thaum nkawd tawm tau sab hauv rov qab los txog rau sab saum yaj no, ces tshav ntuj nrig tshwm plaws ntawm ib lub qab tsuas los. Thaum ntawd nraug Yaj Suab txawm hais rau Nkauj Yeeb Laim hais tias, Nkauj Yeeb Laim, qhov uas kuv tuaj pab thiab tuaj raws nrhiav tau koj no, twb yog muaj ib tug kwv vaub kib nws yog tus qhia kev, thiab nws yog tus uas pom tag txhua yam txhua tsav rau koj. Mas qhia rau koj paub hais tias cov ntses uas nyob rau hauv tus dej no ces yog zaj li xwb. Yog li no thiaj li tsis muaj peev xwm nkaug tau cov ntses ntawd coj los mus noj. Mas twb yog tias luag xav tau koj es luag thiaj li txhob txwm muab luag tej qaib tej npua rau koj xwb, ua kom koj ncog ncawg es luag thiaj li coj tau koj nrog luag mus. Mas tus kwv vaub kib ntawd tau hais rau kuv hnub uas kuv yuav tuaj mus tos koj ntawd hais tias, Yog hais tias hnub twg kuv rov qab los no mas, kuv mus ntsib tus kwv vaub kib nyob rau puag nram lub niag qab pob zeb loj loj puag nrad, es tus kwv vaub kib ntawd tshuav ob peb lo lus thiab nws muaj dab tsi xav hais qhia rau kuv no, cia kuv coj koj wb mus ntsib tus kwv vaub kib ntawd seb. Nkauj Yeeb Laim txawm teb ntua hais tias, Ua li ntawd los mas nraug Yaj Suab. Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd thiaj li txawm nqis taug dej mus rau puag nram qab lub niag pob zeb. Thaum nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd los txog rau nram qab lub pob zeb ces twb tsis pom tus vaub kib ntawd nyob rau qhov twg lawm. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm hu hu hais tias, Kwv vaub kib, koj puas tseem nyob ntawm no tos kuv lawm? Tij laug twb rov qab los lawm, yog hais tias koj nyob no ces tawm plaws los ntag, seb yog koj muaj lus dab tsi xav hais rau tij laug ces yeej meem hais los. Ua cas thaum nraug Yaj Suab hu ib suab ntawd tag nrho xwb, txawm pom nyob rau puag tim ib kis lub pob zeb, ua cas txawm pom dej npau npau tshwm plaws hauv los. Ua ciav txawm yog tib tug niag vaub kib dab loj loj kawg nkaus li thiab. Ces nws thiaj li txawm tawm los mus nyob kiag rau saum lub niag pob zeb tiag tiag. Nws thiaj li txawm hais kiag rau nraug Yaj Suab hais tias, Ub, tij laug, koj twb rov qab los lawm tiag los sav? Koj coj tau niam tij los lawm, zoo siab nrog koj kawg li nawb tij laug. Nraug Yaj Suab txawm teb hais tias, Yog los mas kwv vaub kib, kuv twb rov qab los lawm. Koj hais tias koj muaj dab tsi xav hais qhia rau kuv no, ua li yog dab tsi koj yeej meem hais qhia los los mas, tsam ib ntsis ces koj niam tij wb ho yuav maj mus lawm thiab. Tus kwv vaub kib ntawd txawm teb ntua thiab hais mus rau nraug Yaj Suab hais tias, Tij laug, tsis muaj dab tsi thiab, tiam sis kuv ua kwv kuv xav thov koj xwb. Nyob rau sab hnub tuaj qab teb ntawd kuj txawm muaj ib lub nroog huab tais. Txiv huab tais muaj ob tug poj niam, nws ob tug poj niam ntawd txawm muaj ob plab me nyuam thiab, tiam sis thaum yug tau, ces tus niam yau txawm yug tau tub, ho tus niam loj ces txawm yug tau ntxhais lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd xwb los txiv huab tais nws kuj tseem tab tom muaj hauj lwm mus kev deb lawm thiab. Yog li no tus niam loj thiaj li tau nrhiav lub tswv yim thiab zoo lub sij hawm rau tus niam loj tau nqis tes rau tus niam yau. Nws thiaj li tau muab tus niam yau tua tuag, tsis tas li ntawd xwb los nws kuj tau lom tshuaj rau tus tub kom nws tuag mus tib si. Tiam sis tus tub zoo yam li nws txoj moo tawv heev li, nws thiaj li tsis tuag. Thaum ntawd ces tus niam huab tais hlob ntawd thiaj li mus nrhiav tau ib tug txiv coj dab tuaj txog. Thaum tus txiv coj dab ntawd tuaj txog ces nws thiaj li txawm hais tias, Ub, tus me nyuam ntawm no mas nws txoj moo tawv thiab txoj moo zoo heev li, peb tua los yeej tsis tuag na. Txawm peb yuav muab pov rau dej tshoob los yeej muaj neeg tuaj pab cawm tau, mas tsuas tshuav tib txoj hauv kev uas thiaj li yuav cheem tau lawm xwb. Lub sij hawm ntawd ces tus niam huab tais hlob thiaj li tau nug hais tias, Yog li ntawd no txoj hauv kev ntawd ho yog dab tsi? Tus txiv coj dab ntawd thiaj li thau tau ib hwj tshuaj los txog. Tus txiv coj dab ntawd thiaj li hais tias, Hwj tshuaj ntawm no yog ib hwj tshuaj dab 1000 xyoo lawm. Tsuas yog hais tias muab peb nco no rau nws haus tag, thiab kuv txheev khawv koob foob tag rau xwb, mas tus me nyuam no lub cev yuav cia li hloov thiab txia los ua ib tug vaub kib lawm xwb. Mas muab tus vaub kib ntawm no pov rau dej tshoob mus. Yog hais tias muaj neeg tuaj pom, lawv ntes tau tus vaub kib ntawd coj mus tua noj, ces thiaj li tag li ntawd mus lawm xwb. Lub sij hawm ntawd tus niam huab tais hlob thiaj li hais ntxiv hais tias, Yog li ntawd ko ces koj yeej meem ua tsuag tsuag kom nws ua kiag tau ib tug vaub kib, peb cia li muab nws ntes thiab txhom coj mus kib noj kiag xwb. Tus txiv coj dab ntawd thiaj li txawm teb ntua hais tias, Tsis tau na, peb yog cov ua phem rau nws thiab peb paub hais tias nws yog leej twg lawm peb yuav noj tsis tau. Yog hais tias peb noj nws cov nqaij lawm ces peb yuav muaj txoj kev npam kev khaum, mas tus uas yuav noj tau nws ntawd yuav tsum yog ib tug neeg dawb huv uas nws tsis paub txog dab tsi, mas nws thiaj li muaj tsab peev xwm noj tau tus vaub kib ntawm no xwb. Tiam sis koj yuav txhom thiab yuav ntes tus vaub kib ntawm no coj mus rau ib tug neeg dawb huv twg noj li no los yeej yuav tsis tau li thiab. Lub sij hawm ntawd tus niam huab tais hlob mas npau taws heev li. Yog li ntawd ces kav liam puas chawj, koj cia li ua tsuag tsuag kom tau kiag xwb, cia li muab nyuag no pov tseg kiag ntag. Thaum ntawd ces tus txiv coj dab thiaj li tau tso peb teev tshuaj thiab ua khawv koob foob tag rau, thiaj li ua rau tus me tub ntawd uas nyuam qhuav yug tshiab tshiab mos mos liab ntawd txia los tau tib tug niag vaub kib me me. Lawv thiaj li nqa tus vaub kib no coj mus pov tseg rau dej tshoob mus lawm. Thaum tus kwv vaub kib ntawd qhia tag li ntawd mus rau nraug Yaj Suab, nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb ntua hais tias, Kwv vaub kib, hais li koj hais ntawm ko ces txhais tau tias koj txawm yog tus ntawd ntag puas yog? Tus kwv vaub kib ntawd txawm teb ntua hais tias, Yog lawm tij laug, kuv ces txawm yog tus me tub ntawd ntag. Lub sij hawm tam sim no kuv twb muaj 18 lub xyoo lawm. Nraug Yaj Suab txawm nug ntxiv rov qab hais tias, Yog li ntawd kwv vaub kib, yog ua li cas koj twb hais tias koj nyob rau sab qab teb lawm, ua li cas koj thiaj li muaj tsab peev xwm tuaj nyob tau rau qaum teb no thiab? Tus kwv vaub kib ntawd thiaj li mam qhia rau nraug Yaj Suab hais tias, Twb yog hais tias lub sij hawm ntawd tau muaj ib tug kwv lag kwv luam mas nws ua lag ua luam rau fab uas nrhiav cov tsiaj hav zoov coj los mus muag rau tib neeg xwb. Nws txhom tau ib co vaub kib coob heev li, nws coj tuaj mus muag rau sab qaum teb. Zoo hais tias lub sij hawm ntawd nws tuaj txog rau sab teb chaws no, ces nws txawm cia li mus tso zis lawm. Nws muab nws cov vaub kib tso cia rau puag pem qaum kev, lub pob tawb ntawd kuj yog ib lub pob tawb xyoob xwb. Yog li no tus kwv vaub kib no thiaj li ua tiag xo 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 lub pob tawb ntawd tu. Tus kwv vaub kib no thiaj li muab hauv kev nyiag kev khiav tawm tau ib leeg lawm xwb. Tsis txhob li ntawd mas ntshe tus kwv vaub kib no twb tuag, nws twb tsis muaj txoj sia nyob lawm. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab mam li paub hais tias, ub, tiag tiag tus kwv vaub kib ntawd nws li keeb kwm, thiab nws lub neej nws zaj dab neeg zoo li ntawd tiag los sav. Nraug Yaj Suab thiaj li txawm tau hais ntxiv hais tias, yog li ntawd kwv vaub kib, koj xav kom kuv pab koj dab tsi hais los tau, kuv mam li pab koj ntag. Mloog koj lub neej xwb kuj yog ib lub neej uas txaus tu siab kawg kiag li thiab. Tus kwv vaub kib txawm hais qhia mus rau Nraug Yaj Suab hais tias, tij laug, kuv yeej xav thov kom koj pab kawg. Kuv xav kom koj coj kuv mus txog kom tau rau hauv peb lub teb chaws hauv peb vaj loog. Thov kom koj pab mus raws nrhiav seb ua li tus neeg tso dab rau kuv ntawd nws yog leej twg thiab nyob qhov twg. Nws twb muaj peev xwm muab kuv txia tau los ua vaub kib. Kuv ntseeg tau hais tias nws yeej muaj tsab peev xwm muab kuv hloov tau rov qab los yog kuv lub cev tib neeg. Yam uas kuv xav thov kom koj tus ua tij pab kuv ua ntawd, ces tsuas yog xav thov kom koj mus nrhiav kom tau tus txiv coj dab ntawd, thiab nqa kom tau nws cov tshuaj coj los mus pab tso kom tau kuv, cawm kom tau kuv xwb. Dhau ntawd lawm tod hauj lwm dab tsi los cia kuv mam li ua tus nqis tes thiab kuv mam li ua lawm xwb. Yog hais tias koj muaj tsab peev xwm pab tau kuv, tij laug, koj xav tau dab tsi los kuv yuav tsum muab kom tau rau koj xwb. Thaum tus kwv vaub kib tau thov li ntawd mus rau Nraug Yaj Suab, Nraug Yaj Suab thiaj li txawm teb ntua rau kwv vaub kib hais tias, yog lawm kwv vaub kib, kuv ntseeg tau hais tias tus txiv coj dab koj hais ntawm ko yeej tseem tsis tau tuag, nws yeej yuav tsum muaj txoj sia nyob xwb xwb li, thiab nws twb muaj peev xwm muab koj txia tau los ua vaub kib. Nws yuav tsum muaj peev xwm hloov tau koj lub cev vaub kib rov qab txia los ua koj lub cev tib neeg xwb xwb li. Txhob poob siab, kuv tsis xav tau dab tsi, tiam sis kuv xav pab kom tau koj xwb kwv vaub kib. Vim koj twb pab tau kuv lawm ces kuv yuav tsum pab kom tau koj thiab. Koj tsis txhob poob siab, koj niam tij wb mam li nrog koj mus, wb yog ob tug neeg txawv ntsej muag lawm. Tej zaum nyaj luag yuav tsis xoom xaim thiab luag yuav tsis xav li cas rau wb, luag yuav tsis nco qab ceev faj wb. Cia kuv mam li mus tshawb nrhiav thiab pab kom tau koj nawb mog kwv vaub kib. Tiam sis ua ntej peb yuav mus no mas koj tsis txhob xav li cas os. Tej zaum kuv yuav muab koj ntim rau hauv lub hnab no, mas luag thiaj li tsis pom koj. Yog li koj cov yeeb ncuab pom koj los luag thiaj li tsis muaj qhov uas xoom xaim, luag thiaj li tsis paub txog peb lub hom phiaj na. Tus kwv vaub kib txawm teb ntua hais tias, ua li ntawd tij laug, txawm neb yuav coj kuv mus li cas los thov kom neb coj kuv mus kom txog xwb. Ces lub sij hawm ntawd los Nraug Yaj Suab thiaj li txawm nthos nkaus tau tus vaub kib coj los mus ntsaws nkaus rau hauv nws lub hnab. Nraug Yaj Suab thiab lawv peb leeg thiaj li muab hauv kev mus lawm. Lub sij hawm thaum lawv twb mus mus li ntawd ces txawm hnov tus kwv vaub kib hais rau Nraug Yaj Suab thiab Nkauj Yeeb Laim nkawd hais tias, tij laug thiab niam tij, kuv tshaib tshaib plab li lawm, es yog hais tias neb mus es neb pom muaj nceb nyob rau qhov twg no ces thov neb muab kuv thau tawm, es cia kuv mus noj cov nceb ntawd kom kuv tsau plab tso, es neb tos kuv thiab kuv noj tsau plab lawm peb mam li mus. Nkawd thiaj li txawm teb rau tus kwv vaub kib hais tias, ua li ntawd los mas kwv vaub kib, koj txhob txhawj. Yog hais tias wb mus pom qhov twg no ces wb mam li qhia rau koj. Yog li no lawv twb mus mus txawm mus txog rau ntawm ib lub hav ntoo, ua ciav nyob rau puag pem qaum kev txawm muaj ib co nceb dawb pes vog ntag. Thaum ntawd Nraug Yaj Suab nkawd thiaj li nres rau ntawd, Nraug Yaj Suab thiaj li hais rau tus kwv vaub kib hais tias, me kwv vaub kib, muaj ib co nceb ntau ntau nyob rau puag pem qaum kev pem, es yog tias koj tshaib tshaib plab no ces wb yuav muab koj thau los es koj kav tsij mus noj cov nceb ntawd kom koj tsau plab tso. Wb los tshaib tshaib plab thiab wb yuav nrhiav me ntsis su los rau wb noj. Thaum ntawd tus kwv vaub kib thiaj li teb ntua hauv lub hnab tuaj hais tias, ua li ntawd os tij laug. Ces Nraug Yaj Suab txawm muab tus kwv vaub kib ntawd thau tawm los. Tus kwv vaub kib ntawd nkag tib tug qeeb qeeb mus txog rau puag pem cov nceb. Nws yeej tsis noj dab tsi li vaub kib, mas tsuas yog hais tias noj nceb thiab kaw tej kaum xyoob kaum ntoo me ntsis me ntsis xwb. Nraug Yaj Suab thiaj li mus nrhiav tau ib co txiv hmab txiv ntoo coj los mus rau Nkauj Yeeb Laim thiab Nraug Yaj Suab nkawd noj tag. Nyob li ntawd tus kwv vaub kib los nws twb noj tsau tsau plab lawm. Tom qab lub sij hawm thaum lawv sawv daws twb noj tsau plab lawm, ces lawv thiaj li mam muab hauv kev mus txuas ntxiv rau puag tom hauv ntej lawm thiab xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Es nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso. Peb mam li soj qab taug lw mus mloog txuas ntxiv nyob rau ntu tshiab tom ntej no. Haj tseem yuav yog ib ntu tham tau lom zem, yog ib lub ntsiab lus uas zoo mloog kawg nkaus li thiab. Txawm kuv ho muab tham tau li cas los thov sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab, tsuas yog ntuj nrog lus sab sij huam tham ua dab neeg rau peb sawv daws tau mloog los lub caij lub nyoog nyob rau saum tshooj huab cua no. Lub sij hawm thaum peb mus ua liaj ua teb, peb tau mloog daws txoj kev sab daws txoj kev nkees kom laug hnub laug hmo xwb. Es yog li ntawd thaum sawv daws mloog tag lawm los thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Lub xyoo tshiab twb los txog lawm, es thov kom kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tus, sawv daws tsuas muaj txoj kev kaj siab txoj kev lom zem. Ua dab tsi los kom tau raws nraim li lub siab xav lub siab ntshaw. Tshwj xeeb tshaj yog kuv cov FC nej sawv daws uas nej los koom thiab los caum kuv txhua lub sij hawm. Thov kom nej txhua tus tsuas vam meej nplua nuj nrog rau lub xyoo tshiab no mus rau yav tom ntej lawm xwb. Nej thiab kuv peb sawv daws thov kom tsuas tau lub neej vam meej, lub neej muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj. Thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev kaj siab tshaj qhov ntawm no mus lawm yav pem suab. Es qhov twg phem qhov twg tsis zoo ces muab tso nrog rau lub xyoo laus mus. Lub xyoo tshiab tawm tuaj lawm ces peb sawv daws txhua leej txhua tus kom ntsej muag tshiab khwb khiv vam meej nplua nuj mus rau yav tom ntej. Es yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias thaum sawv daws mloog tag lawm, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo no nawb mog. Peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau rau nej sawv daws nawb mog.